Water no dey, food no dey, light no dey. E no dey o. Alone, 12 kids one room. Na face me, I face you we dey. Monkey dey work, baboon dey chop. Every day na fight, morning and night. I pray to God everything will be alright. Mama, mama, Elijah, Monique Maja, Papa, Papa, Teresa. Where's our dinner? The hope on you. We dey pray for you, Mama. Make you give us food to chop o. Organize and family. I don't get money, I hide my face. Organize wahala. Organize and family. Organize wahala. Organize and family. I don't get money, I hide my face. Organize and family. Every day, na so so dem wahala. Organize and family. Organize wahala. Organize and family. Organize wahala. Linus, which one be this now? This one you sit down like person wey village people don press remote. You no come out wey you come follow boys dey hustle. Why you sit down like Why I go hustle? Why I go hustle? If I hustle now, wetin that one go add to my life? If you hustle now, wetin that one go add to your life? So you wan tell me now say if day dark now, you no go carry money go house? If I carry that money, na there wahala dey. Na who I dey go give that money for house? Na who I dey, this money now, wey I dey hustle now, na for who? My wife no dey. Ah, we don talk this matter before now. Which one be say if I hustle now, who I go carry the money go give? Okay, you. So that's why you sit down here now. Make you come just kill yourself now. Na you be the first person wey you wipe belle, and you no go even be the last. Ah, Linus, I dey joke with you now. Ah, you know, I dey joke with you now. No, na, I no be joke. You no be my friend. No, na, I no be joke. I dey joke. Take am easy now. Ah, you be my friend now. I just dey joke with you. You never reach to cry now. Don't do, don't do, don't do. You my man now. Linus, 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 Linus. My man, my man. It's okay now. Ah, what's wrong with you? Can't you see? Abeg, no vex. Abeg, no vex, no vex. But Alpha, I dey on call. I dey on call. I dey on call. No vex. Abeg, no vex. Sorry. Bro, bro, abeg, no vex, abeg. Make I talk to you, abeg. Bala, I fit call you back. Okay. All right. Please, I need your help. Okay. Eh? My car break down here, and I need a good mechanic. Oh. Please, do you know any good mechanic around? Good mechanic, good mechanic. Even when you dey here before. Okay. If you reach junction, that junction there. Okay, that junction wey dey there now. Take keke. Tell them say you dey go T junction. Okay, T junction. I go see good mechanic there. You go see plenty mechanic dey there. Oh, plenty mechanic there. Oh, thank you very much. No worry, you go solve am now. Just mind all this motor I thought as much. Yeah. Thank you very much. If you go there, you go see house of Papa Emeka. Okay, that one you sabi do. God bless you. Papa Emeka, yeah. God bless you. All right now. I'm grateful. Yeah. Thank you. God bless you. Thank you. This one wey you come back by this time, wetin happen? My oga don sack me. Eh? How? Why? Wetin you do? Which kind yeye question be all this one now? I say my oga don sack me. See, I dey hungry. Just go give me food, abeg. Chai. Na which kind man you be? So your oga sack you for there? Instead make you dey there dey beg am, or better still, go find another job. You carry yourself come back and talk about food. I go pretend like say I no hear this rubbish wey you use your mouth dey talk this afternoon. I say my oga sack me for work. You dey talk all this rubbish. Give me food. Eliza, go give me food. Sorry, sir. Your Majesty, no vex. I dey come, eh? Make I bring you food. I dey come, yeah? Hi. Oh. Iso, I say make I kidnap this opportunity, take am show appreciation, say thank you. You know say na this kind situation, na this kind matter, na im make God dey give us better friend. Person wey go calm you down. If no be person like you, I for use thinking. Linus for use thinking kill himself. Imagine. No be lie, Linus, you know say me and you don sabi each other, no be today. No be today, my brother. So you no go come get our things dey for your own side. Make me I just sit down one corner like say nothing dey happen. That kind thing no make sense now. E no good. Wait o. How your wife and your children matter? Any progress? My wife and children matter, that matter sef don tire me. For real. E don tire me o. My brother, I don waka, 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 sotey my two leg come dey pain me. Okay, but wait o. If your wife now say you too waka, say you come see your wife, you come see your children, you wan tell me now say that inside that same room, that your one room wey una dey stay before, now you wan carry all of them go that place? I dey mad? Na the matter wey you reason with me be that. No, I dey mad? Why I go carry my wife, including plus the 12 children, carry them go back? No, I go share them. Carry some, come put for your house. Then throw away the rest inside River Niger. Mumu. Mumu man. Mumu man. Mumu. You see your problem? You talk. Anytime wey I dey tell you something wey go dey good for you, you go dey talk another thing. Okay, as e be like that now, wetin I wan tell you be say, I know say this work wey we dey work, money no too dey like that. But anyhow e be, make you just gather small small money, put am together, take am do business. So that as you dey do that business, if you come see your wife now, you see your children, you say make your wife come house. That time your wife go come house now because you no go be that one room again. She go dey happy. Your mumu dey shock me. My mumu dey shock you. E dey shock me. You wey dey talk, how much be our daily pay? Two five. So na two five I go take go rent duplex or flat? Eh? Come save another money, start a new business. As if say the business wey I wan enter na to sell ogiri or kpaka. When you talk at times, reason am. No dey just talk anyhow. Oga, you know that place where mechanic people dey stay, eh? He say Papa Chukwudi. So if you reach there, you go stop, make I check. Eh? How much be that your money, sir? 300. Wetin happen? Na wallet dey my pocket, I enter your car. I no see am again. Oga, your wallet no dey here. Eh? Your wallet no dey here. But I dey put am here now. Your wallet no dey here, oga, pay my dey go. What's going on now? I can't understand what's happening. Oga, you're wasting my time. Pay my money, dey go work. Let's go to the account. Withdraw from the bank and pay. Oga, I'm not going anywhere. Pay my money. Oga, try understand me now. My wallet is Oga, pay my money, dey go work. You see, dey talk for wetin I don't understand. My wallet is not here. Oga, pay me, pay me, pay me. Pay me, make I dey go work. How do you want me to pay you now? Oga, pay me, pay me. Let's go to the bank. Let me withdraw money and give to you. I no wan go bank. Pay my money, dey go work. Oga, pay my money. Try and be Na 300 I go carry, I go follow you go bank. Oga, pay my money, dey go work. Dey waste my time. But the money been dey my wallet now. E no concern me. Pay me my money, dey go, oga. I said let's go to the bank. Oga, you wasting my time o. Pay my money, dey go work. Seriously, you're embarrassing me. I don't like this. Oga, I will blow you for. I will blow you. Pay my money. Wait, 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 wait. Wetin happen? I carry this man my drop, he no wan pay me. Reach here dey talk wallet, wallet. I no understand. I lost my wallet. Oga, pay me I dey go. I said, let's go to the bank. Let me withdraw money. Pay me, I dey go. Oga, wait, Oga, wait. Oga, wait, Oga, wait. How much be the money? 300, 300. Pay me I dey go work. Dey waste my time, Oga. You're embarrassing me. Do you know you're embarrassing me? You don't have to do this. I'm telling you, let's go to the bank. Make we carry you go police station. Pay me, pay me, pay me, pay me, Oga. Yeah, take, take, take. You sef calm down. Okay, go, go, go. My friend, go, go away. This is embarrassing. I was like, let's go to the ATM. Hello. Sorry, sorry. I want to say thank you. I know that that was really embarrassing, but I want to say thank you so much. I'm grateful. Okay? Thank you. You are welcome. Thank you. This useless man still dey sleep. Tobo, see your food chop. E dey sleep. You just no be sleep, e dey sleep, make dem sack you for work. Eliza! Eliza! Wetin this one mean now? Wetin happen? Wetin this rubbish mean? The meaning of this rubbish be say no food for lazy man. You no dey hear people dey talk am. Na thunder wey no get sense go fire that your useless mouth. I give money for food yesterday, where e dey? Chai. Chai, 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 chai. If people dey hear you, if neighbors dey hear as you dey talk money, money, they go think na 1 million you give me. You no get shame. Wait o. So 5K no do you cook food wey me and you go eat for this house? Hey! I no blame you. I blame myself. If to say I dey my own, jeje, zip up, I no go end up with you. And then your ashawo work go do for that side. Na your mama be ashawo. If you call my mama name, I go beat you, Eliza. Hey, sorry, sir. No vex. I call your mama name. Hey, wetin be that your mama name again? Oh, Madam Vero, better woman, Christian mother. Na true. No vex. Hey, no vex. Veronica na ashawo. Veronica mama na ashawo. Im mama mama na ashawo. You sef, you be ashawo. If you no be, why you dey with me? Stupid man. Oga Sharp Sharp don land gidigbam like Landa Brothers. Oga Sharp Sharp na ogbonge medicine wey dey kill any kind of rat wey dey for your house. Any kind of poison, na him e dey there, the content dey inside. The rat wey dey big like trailer and the one wey dey small, Oga Sharp Sharp dey kill am. If you dey for your house, wan sleep for night dey snore, then rat dey for one corner dey wait telemondu, na Oga Sharp Sharp na him need. Na Oga Sharp Sharp, very small e go finish. Na so. E dey sure say e good. If you no work, eh, come collect your money. Work well well. Na me dey tell you something. Oga, no. Why, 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 why? Wetin I do you wan give me this money? I mean, you deserve it. That man embarrassed me back there. If not for you, I don't know what I would have done. Eh? Oga, abeg, I no fit. I no fit collect this money. My money na 300 naira. Na 300 naira I give that man. Listen, this is a token of appreciation. I want you to have this, please. Oga, abeg, I no fit. I no dey do this kind thing again. Eh? See, I no dey collect money wey I no work for. Abeg. I know wetin I go do. See. Take. So na 700 naira. I go come take 1,000 naira. 300 naira na the money wey I give that man. Oh, come on. I want you to have this. Oga, abeg, I no fit. Abeg, it's from me to you. I don waste time. I wan go. I wan go. I don dey comot. I wan go. Okay, fine. At least, can I have your number? Let me call you. Eh? Oga, wetin you wan use my number do? It's just for friendship. Eh? You tried for me. I just want to have your number. Huh? Please. Okay, thank you very much, okay? Abeg, na night you go call me o. No problem, no problem. Na for night I dey on my phone. It's all right. It's all right. Thank you, eh? I don dey comot. Thank you. I'll call you in the night. Eliza, you no go fit. I go wound you. You no fit. I go wound you. Hey. You no go fit. I say you no go fit. You no go fit. Eliza! Dem no born you well. Leave me. Your papa left you. Oh! Your mama. Eliza! Come on, keep quiet. I go beat you. You no go fit. Eliza! Shut up. Eliza! You no get sense. I go beat you. Come on, come on, come on, Eliza! come on, come on. Oh! Come on, come on. Beat myself. Come on. Na the pikin wey dey by now dey beat. If I for beat you here today, and if I count one to three, if you no leave me. Count down. One, two, three. Make I help you. Eliza! Do your worst. Hey. Leave me. Leave myself now. Hey. Ah, Eliza, why you come leave the shirt wey you already hold? Una don start this Royal Rumble fight again. Hold am back again. Hold am, make this guy no come escape o. Oga Linus, na wetin you talk for the matter na be this. Wetin you wan make I talk? Since una no want the yard people, people wey dey inside this house to rest. Every day na fight, fight, fight. Then continue fighting. Mad people. No, continue. My brother, watch them. After all, no light for this house. You no dey even watch television. You don see am now? You don make Linus come my house come insult me. No be your fault. Utobo, if hungry catch you, you go find work. If hungry hammer you, you go find work. Useless man. If you no give me food today, I go beat you. Thunder fire you. Eliza. You no go fit do anything. Try me. Try me, make I show you. Eliza, try me. You dey try me o. You dey mad. You no fit do anything. You no go fit do anything. Eliza. You no go fit. Babe. Wetin? I call you. Wetin I wan tell you be say, you see this your arrangement, me I no like am o. Since wey you carry your children enter this my house, na so dem occupy everywhere. If you check inside my house, no space again. Me sef, I no fit rest inside my house. Jane, shebi we don talk this thing before. I tell you say we no go tey. Eh? Just wait, very soon now they go sign their contract and their record go begin sell. Once that one happen, we go rent house comot. Abeg na, just wait small. Cool down for me na. Well, you know say me I no fit refuse you anything. Because if no be you, I for no dey like this. I for no even be person. You remember say na you be my only cousin wey stand by my side when my mama die. Na you even encourage me make I finish secondary school. You may even remember that time wey you dey steal your mama money to give me make I pay my school fees. Wey make she dey even put pepper for your thing that time. No remind me wetin I no wan remember, abeg. My mama dey with me only. E don do. Anyhow, we go manage here. Thank you very much. Thank you. Na im make I talk say na you be my only cousin wey go help me for this my condition. No worry, we no go tey. We no go tey. You hear? You know say you never still tell me why you leave Linus. Because I remember say that time, una love dey sweet well well. The love cover your eye, dey shack you. Wetin come happen? Which love? Abeg, who love help? Leave that matter. I no wan talk anything concerning Linus. In fact, I no just want anything wey go give me headache now. Leave that matter. Bone am, abeg. Bone am. You see am? Na the matter wey I tell you that time, but you no hear. I tell you say before you marry any man, you go shine your eye well well. You go check the man, whether he fit take care of you. You go check whether the man get plans. You go check him plans for the future. You go know the kind person wey he be, how he go take help your life if you marry am. You no go just marry anyhow man like that. You see am now. You don marry, you don run comot. See all your, anyway, me I no dey laugh you. Na talk I just dey talk. No be even laugh me I dey laugh you as I wan still ask you my own question. Why you never still marry reach this time? Hey, no be the matter we dey talk so. You think say me, I go just marry anyhow man? I go shine my eye before I marry any man. I go check the man, wetin he dey do, whether he go fit take care of me. I go check him prospect. I go check him plans for the future. I go check the man well before me I go marry the man. I no fit suffer o. Wait o, you go check all this thing? Yes na. Eh? Uh-huh. No, why you go come stop there now? Ah, mba. You go go further now. You go check him boxers. You go come check him singlet. You go come check whether he dey wear pants. Then you go come open him hair, find whether grey hair dey inside. Then you go put am for sieve, sieve am well well. Na so na. Eh, I go check all of them. As you see me, I no fit. You see this one wey you dey na suffer. Me, I no fit suffer like that o. As you see me so, I dey go inside this house. Eh? Make I on fan well well. Make I sleep. Make I relax. Make I take enjoy myself. In fact, as you just talk this thing, na im my body need too. I dey follow you. See this one, who you dey follow? Abeg, no occupy that side wey I dey like o. Mama, you no go chop afternoon food? Abi afternoon never reach? Na better thunder wey dey mood well well for Nkanu. Na im go fire una head there, una dey craze. Come, dey take una swear for me, abi dey take una curse me? Eh? Anytime wey una hear small enjoyment wey I wan go enjoy myself, devil go push una. Una go come. No be so? Make I see anybody wey go come inside here come disturb my sleep. That person go go show me where e wan make I bury am. Una mama. Chai! Linus, you no try at all. Wetin Isoko talk na true. You no try. See small hut wey you carry your children, your 12 children, with your wife keep. Linus, hustle make money, rent better house. Nobody wan suffer for this world. You no know? But na where I go get the money? Linus, hustle, hustle and pray. Pray and hustle. Lie, lie. My number one person. Ah, which one you sit down here like this? I hope say. For make e end for that hoe. You see that hoe? Just hold am. Do me favour for that hoe. Hold am. As you see me so, I no want any disturbance. I no want any wahala o. Abeg o. I dey beg you o. Lie. I no come to disturb you. I say make I come ask you whether you dey hungry. Okay, fine. If I dey hungry now, wetin you go change? I cook egusi soup and you go like am. Very sweet. Wait o, Eliza. Eh? No be this same food matter na im make you and your husband Otobo dey quarrel the other time? Abeg, leave that idiot. You no sabi anything. See, make I go inside go bring the food for you. I know say you dey hungry. Wait, Eliza. You see that food? Never go bring am. No even worry yourself. Because as you see me, I'm not hungry. I no dey hungry, and hunger no even hold me. Eh? You see that food? Keep am for your husband. And as for me, I don thank you for all your kind gesture. You be good woman, but for that food side, keep am. Your husband go need am when he come back. I beg you, oh? You sure? I'm very sure, ma. Because e sweet well well o. See, I use assorted meat and plenty fish cook am. Make I bring small make you taste. Eliza, this your food na at gunpoint, na by force? Person tell you say you no need food, you still dey force me. Oya, bring am, come open my mouth, come put am inside my mouth. Tell you say I no need the food now. Easy now, no dey shout. I'm not shouting, no dey shout. Make I enter inside. No, no enter, go outside. Lie. In case you need any other thing, tell me, I go give you. Na now you land now. You don land like Land Rover. They say they go inside, go inside now. I dey wait. If you need anything, call me. No, I go call you for upper chest. Call me. If I need any other thing, I go call you for upper chest. Call me. Na now you tell me wetin carry you come here. No be food. If I need any other thing, I dey inside. I go give you. You go give me. You wan add wahala on top of the wahala wey dey for my head. You wan add another matter for my head. Na thunder na im go fire you. The one wey I dey into, I never even bring myself out. You say wan put me for another wahala. Na thunder go fire you. Just you dey talk about how I get money, come rent a better apartment, bring my family. Why you just Eliza! This useless woman. Eliza! this man. See your life. Hi! Useless man. Here you sleep. Ah, yarinya mai kyau. Fine, fine girl. Good morning. Good morning. How you dey? Abeg, your oga dey. He say make I come. Huh? Come. Any message for am? I say I wan see your oga. See, make I tell you, eh, you cannot see my oga, wallahi. In fact, if I wan see my oga, you have to pass through me. You understand? I no understand. Yeah. Well, you calm down, make I explain. You see, for this place so, wallahi, na me na number one. Na me na number one. So you see, before you go go see my oga, na you go come for the other room, come see me first. You dey mad? Eh? Something dey do you for head. Come. You look me finish. You talk say I go come see you for the other room. As what? As what now? Wallahi, e be like say you no wan see my oga. Allah, I don see am say you no wan see my oga. I don see am say you wan make I call your oga. Eh? You wan call am? Yes, I go call am. La, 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 la. Dey mad. Eh? Well, if I vex, wallahi, you no go see my oga again. Which kind? You wan make I call am, eh? Eh? You wan make I tell am wetin you talk? Call am. Why, call am, make I see. Call am. This is for you no know your level. Eh? You no know your level. La, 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 look at, see. Musa. You wan make I call am, abi? Eh, what? You wan make I call your oga? What, what, what? Musa. Eh, no, no, oh, oga. What is it? Oga, nothing, na somebody, na this girl, oh. Why embarrassing my guests? No, nothing. Tell am. Eh? Tell am wetin you dey talk. Tell am. Calm down now, we dey quarrel. No, no, tell am wetin you dey talk now. Why you embarrassing my guests? Me? Ah, I know, oga. Wallahi, ba ruwana. Nothing. Na me dey even say, "Come inside. Come inside." Please, my dear, please come in. Come in. Yawwa. Oga, wallahi, na me dey say, "Come inside." Listen to me. Listen to me. Yawwa. Let it be the first and the last time you try this. Yawwa, oga, sorry, no. Have I made myself clear? Yawwa, oga, oga, wallahi, na me, Allah, na me dey say, "Come inside." You dey lie. See, I no like wetin this your gate man dey do. It's okay. Sorry, no. Let's go in, okay? Musa, no, oga. Lock this gate. Yawwa. You're welcome. Eh? Na me dey say, "Come, come inside, come inside." Ah, ah. Eh, oga! Oga, you calling me? Oga Sharp Sharp. Eh? Oga Sharp Sharp. Well done, sir. Well done, sir. Hey, you know, I see you there. As I come turn, come look again, you come disappear. My heart come jump. Because I'm here to see you, sir. This medicine wey I buy, e dey work well well. Eh? And not only that o, the thing come shock me. After e don kill all the rat for my house, im jump go kill the one wey dey my body. Hey! Make una come hear am now, no? You see say our oga sharp sharp, e dey work. E dey work. Una dey hear am? So, if you say for my area sef, you fit carry your mat dey outside dey sleep. No mosquito. But e get another thing wey dey important wey make me come. I wan see you. No be to buy, I no come to buy. I know say you don buy now. I don buy before, yes. So that thing dey very important. But wetin be that? As you dey market am, I see people plenty. You know, the demand dey come pass the supplier. I come dey reason am say for my area now, they no get person wey dey sell am there. So I say if you fit put me there, I fit dey sell this side. You sef, you ma go dey sell this side. So the company go come expand. So I say make I reason am with you. You don talk finish? Yes, no be so, see, I get work before. No, no be say I get work. I come born the last born wey I born, the last time wey I born. So I come resign from the work. They've come fire me. So now I dey look for work wey go make me independent. So I say if you fit employ me, so I go dey sell for you. Then you sef go dey sell for yourself. I go dey sell for you too. I don talk. True true, I no dey employ people o. Because we dey plenty wey dey sell this rat killer. But I fit help you. I fit help you make you dey market another product. But na only if you know how to market well well. Na im be that I go say make I help. Oga, you dey joke o. Eh? You no know this man wey dey here. I don market for government tire. The second name na market. My name, another of my name na market. My mama sef born me inside market o. I know everything in and out wey dey for market. Oga, if I market for you, you go dey house dey sleep. Money go dey enter your account. I sabi market o. No try me for market o. Na im be say I fit help you. Thank you, sir. You know say this na early morning time, eh? Okay. And man must work. Na here I dey. Yes, we must eat. So you get phone? I get phone. You make you collect my number so that if you call me in the evening, we go see. Sit down and talk. Talk well well. Okay, you get sense o. Oh yeah, 081 1 22 22 33 33 464. 464. You complete. If you call me now, I go answer. I go. Make I. No, I don't want to eat, sir. I know. No, I'm not hungry. Wetin I talk? I go tell am say I dey hungry. I come fast say I no hungry. Oga. Ah, carry the money. You see your life. See your life. So na like this you want to dey sit down every day. Day go break, carry chair sit down, put hand like this. Na im be that. Eh? Eliza, if you know wetin good for me and you, just leave me alone. Make I leave you alone. Otoba, I owe you. I owe you. So as I be now, I no see better people wey get work wey I go hold. Na leka like you. Olodo. See, you better stand up for here, make you go find work. If not, this house no go enter me and you. E no go enter me and you. Come, come, come. You sure say no be you be the cause of my problem? No, see am now. Before you pack enter my house, I dey do alright. Now see my life. Hey. Aww. Ah. So, if dem call people wey dey do well, you, Tobo, go come out enter line. Eh? Make I give you advice. Stand up here, go your village, make you know who dey use straw suck your destiny, because you don empty, empty vessel na you be. You see this pikin wey you carry for belle? If you just born am finish, I dey beg you, pack your property dey go. I no wan do again. Oh, oh. You sef know say na nonsense you just talk, because e no go happen. You see this pikin wey I carry here, I go born am. You go take care of me and my children. You no even get choice. You sabi say na nonsense you just talk now. Lie, na you lie. Eliza. Go here. Eliza. Eliza. Wetin? I call you three times. When that time reach, me and you, I go know. We go know. Nothing else you fit do na to dey run every time wey me and you dey talk. Because if you stand near me, I go use hand kill you. Better say you dey run. Utobo, go find work. This house, I go kill you. E no go enter me and you. Go find work. Hey. I'm so sorry I kept you waiting, huh? I went to freshen up. I went to freshen up. Yeah. I hope you're having a good time. Yes. Yes, yes. Can you tell me more about yourself? Wetin you wan know? You know, the last time we met, I was about to give you money. You said you don't want to do those things anymore. I talk am? Yes, you did. Please, I want to know, what are those things you don't want to do anymore? Oga, e no dey necessary now. E no dey necessary. Me, I don change. Oh, come on. Just tell me about your dark past. The ugly side of your life. No, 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 it's okay. I will not use it against you. I just want to know. The thing be say, I dey lie before, but I no dey lie again o. And I dey sleep with man for money. See, na only one man wey I sleep with o. Na true I dey talk, na only one man I dey sleep with. So I no dey do that kind thing again. I don change. Me, I no dey collect money wey I no work for again. So that's why you rejected the money I gave to you the other day? Yes now. Yes. I no work for am. Yeah? Elijah! Teresa! Who dey close? Come! Go call your brothers and sisters. Tell them say food don ready. Ah, food don done o. Everybody wanna come o. Come on, make I tell you something. You know say you no get sense. You no get sense at all. You dey craze. No, announce am. Announce am, shout am. Or better still, run go NTA, go put advertisement, make everybody know say you wan chop morning food. See as you dey, you no just get sense like your papa. Go inside and call them to come out and collect their food with their plate. See as you dey. Like papa, like son. I blame una. I no blame una at all. No be una mates dey give their mama food? Una dey here dey sing like people wey wan enter prison. Oya, e go do you. Because I know say even if na mama, you go swallow am. Hey. Oya. reach you. You no go reach you. Wetin you dey do for this house? Make I ask you. No be farm you dey go. If house dirty, you go sleep like that. No, you no dey work, but na you wan chop pass. Amofia. No, come chop me. E no go do you. Idiot. Hold am. If I woz you, eh, your teeth go fall. You dey craze. Hey, I don die. I don die. God abeg, wetin I do for this life? Any bad thing wey I do you, forgive me. Wetin be this? Which kind plate be that? No be wash hand basin? You carry wash hand basin make you come collect the whole food chop, no be so? Okay na. Na im be say God don punish you this morning. Take am. Chop am like that. If you like, next time carry bucket come. I go still give you this one. Comot here. You wan chop am finish, make your brothers and sisters enter your stomach, no be so? Na thunder na im go fire you there. Idiot. If I say I go slap person for here o, and una dey my bad hand, I go slap una. No be your mate don marry? You dey here dey chop my food, still dey complain on top. Hold that your complaint. When you marry, go complain to your husband. You dey hear me so? No come disturb my peace for here. Bring that your plate. How many remain? Hi. You no suppose dey chop plenty food. You dey hear me so? You know what? Girls suppose dey package themselves, dey chop small. But na for only this house, na all the girls wey dey here dey chop pass man. Una dey craze. Hey, you dey eye me? Mama, no, and you still dey eye me. You wan fight me? No. No, you wan fight me? No, no. Better. If you no like am for person, you go work. Your mates don dey bring money for home. But na for only this house, you wan work. Come on, get out for here! You no go reach. You no go reach. Thunder fire you. Thunder fire you. You dey hear me so? Your mama, you no go reach. No, come enter my stomach. You no go reach. You still dey eye me? Idiot. I no just talk pim. Because if I hear pim, your teeth go follow enter that place and you go drink am for my front. No just talk. Take am as I give you. Chop am like that. You are a fool. Na you senior all of them, but na you dey teach them laziness. For this house, na you dem dey look, na im make dem no dey do anything, na to only chop for this house na im dem dey do. Give me that bread before you shank am, because I no trust you. Give me. See as dem dey. No, as I dey put the food, nobody say, "Mama, which one you go chop?" Na you no go reach, you no go reach, you no go reach. See as dem dey. Dey shine eye like thief. All of una just dey like una papa. Useless. But no worry. I don born una beside, I don born una, I no get choice. Una go dey chop. Eh? Then you, where that Elijah and Teresa? As una chop finish. Hey, come. Come, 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 come. This food wey una dey chop, una pray? Una no pray. Una rush the food, una no pray. I don talk am na, una dey bring bad luck for this house. Eh? If no be say na me born you, I for say una be devil children. Come on, comot that thing from una mouth also make we pray. See as dem dey. In Jesus' name, in the mighty name of Jesus, Father, we bless this food. We say as dem dey chop am, make e enter their body, give them all the nutrients, even the nutrient wey no dey the food originally. Abeg, make e now enter their body, give them that nutrient wey dem need in the name of Jesus. Una no answer. Deaf na im una be. Bia, Elijah and Teresa, as una chop this food finish, make una rush enter house now. Pour water for una body, wear cloth, Because we dey go meet that una musical director, abi producer. We dey go meet am today. Then the rest of you, as una chop finish, make una wear. Bia, I dey talk, you dey do nonsense. You dey mad. You dey mad. Na thunder na im go fire you for there. Your mama, idiot. The rest of una, I say if you chop finish, make una go inside. Pour water for una body. Lie down jejely, sleep. Una dey hear? I no wan see anybody for outside. If I come back, come hear say person, even if na one of your toe, na im go outside, wetin I go do you today, eh? You go ask me whether na me born you. Ụmụ anụ ọhịa. I no kill una mama. I no kill my own mama. So una no go kill me. Una dey hear me so? Instead wey una go kill me, I go leave una for this house run. If una come back, una go see say una no get mama again. Come. Hey! I know. You purposely no wan know say I leave am here, let dem chop am. Ehen, and make una no sleep here o. Una dey hear me so? Make una chop that food fast fast. Then go inside, go do wetin you suppose do. The ones wey go wash plate go wash am. The ones wey go wash pot go wash am. The ones wey go sleep go begin sweep fast fast. After una don do am finish, una go just carry una body go sleep. Una dey hear me so? I no wan wait for una for inside there o. Eh? Onye na-ata wuri? Person dey mumu. Water no dey, food no dey, light no dey. E no dey o. Alone, 12 kids one room. Na face me, I face you we dey. Monkey dey work, baboon dey chop. Every day na fight, morning and night. I pray to God everything will be alright. Mama, mama, Elijah, Monique Maja, Papa, Papa, Teresa. Where's our dinner? The hope on you. We dey pray for you. Mama, make you give us food to chop o. Organize and family. I don't get money, I hide my face. Organize and family. Every day, na so so dem wahala. Organize. Oya, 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 enter, enter, enter. No go balance for chair one one o. Make una lap yourself. Ehen. Carry your sit on top your brother leg. Madam, na wrap your children wan wrap? You say? Na wrap your children wan wrap? No, no be rap. Na blues they wan sing. And then when they sing the blues finish, they go come dance awilo join. They no dey wrap for my keke o. Hi. Na lap, lap. Oya talk am, na you dey make people dey talk bad thing about us. Lap, talk am. Wrap. Hey, no speak again. Madam, e be like say you dey insult person o. Your English wan tear my ear. If I talk from now on, just nod. No talk. Abeg, enter. You like problem well well. Enter, make we dey go. Na your mama for house, na him like trouble. Abeg, dey go. Hey, Tofiakwa, this your keke na curse. Na curse e be. I no know why God just bring you out this morning, make you come curse me. Eh? Which kind problem be this one now? Close that your mouth. Make I tell you the truth, eh? The person wey give you this keke, dem suppose carry am go deliverance. After deliverance, dem go jail am. After dem jail am finish, police go carry am come meet you, come collect this keke from you because you no get sense. Hey! Dey go, make you no give us bad luck this morning. Dey go, dey go. I dey pity your husband wey dey for house. I go warn you. Person no go marry you. Anybody wey marry you, na kidnap you kidnap am, I dey tell you. Come on, get away from here. You go use talk kill your husband for house. If no be one thing, I for tell you say you wicked, but I no go tell you. Madam, the truth is that things are really beyond our power right now. We would like to wait for the board of directors for a little while, you know, for them to give us go ahead. But for now, the signing is off. Wait. All this tall, tall grammar wey you just blow here, wetin you dey try talk be say una no go make my children popular again. No, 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 madam. That big, big money wey you come my house to blow finish, we no go get am. Madam, calm down. It could still happen. It could still happen, but not as soon as we all expected. I'm sorry, ma. I'm sorry. Okay. That una board of Genewa, where dem dey? I wan follow dem talk. I'm sorry, ma. Our artists don't communicate directly with them. That's why we are here as middlemen. Exactly. Una artists no dey follow dem talk. Because dem be God, no be so? No, because dem be God. Why I dey even talk sef? Because me, I dey talk direct to my God. I no need middleman. Okay, this nonsense wey you just talk now, wetin you wan make me and my children do? Madam, calm down. I would suggest they should continue with what they were doing before we saw them. Yeah. They shouldn't give up on their dreams. Anything can happen. My children, una don hear am. Okay. That una board of Genewa. Wetin again? Board of directors. Very good. Help me tell them. Make them chop better shit. Shit wey big, strong, come dey hot. The one wey the hotness go dey sotey steam, anwụrụ still dey comot from. Madam, calm down. Make una tell me to calm down. For their mind now, they think say they be God. No be so? Una just dey toy with small children destiny. Dey talk nonsense to me. Una dey play with my children destiny. Dey say make I calm down. Which calm down be that? For their mind now, they think say they be God. No be so? They think say they be God. I go rubbish that their godness today. In fact, tell them that hot shit. Make them make sure say e brown well well. Make we dey go. Make we dey go. My children dey talented. If una no sign them, another people go sign them. Madam, calm down. Dey go, dey go. It has not gotten to that, madam. Calm down. No forget. Hot brown shit. This is not good. This is not good. Sorry, madam. Don't worry. All right. So, Who is knocking at me door? Oga Linus don run. He said, "Get your take cloth." I'm a champion. From the street I carry on. I'm strong. Even though Who dey here? I dey come. Oh, wow. Just for today o. Person come make. You just see as they come dey rush, rush the drug sef. They just dey rush am, rush am. Omo, but come dey think of it, for all the medicine wey I sell, na the one for manpower na im give me money pass. This one, like say everybody sef, people wey get problem for that manpower dey plenty o. If na like this I dey make money, that mean say things don change o. Omo, how much? Make today and tomorrow be the same. One, two. Who dey here? Ah, even the daughter sef no dey. Ma, oh, na you. Oga Linus. Your mom no dey? Good afternoon, sir. No, he no dey. No dey today. Yeah, how business now? Fine o. Because our business sef good. Yeah, na God, na God. That my guy, my friend, Isoko, he don come? No, I never see him today o. I never see him today. But e be like say him go outside work. Wetin you talk now? E be like say him go outside work. How you take know? Ha, na my customer na. E be like say you don dey know how e dey come dey go. Hey, na my customer. Let's leave that one aside. Wetin una get? We get bush meat. You know wetin, if you wan give me that bush meat, the grass cutter, give me the lap. Oh, okay, okay. Plus including my mortuary standard, my usual. No wahala, no wahala. Come, come, come. I dey perceive pepper soup. Una get pepper soup? Ah, we get pepper soup now. Abeg, you go package one. Take away for me. Okay, pack take away. Take away. No, today business good. Thank you. Do fast o. Hey, God o. But I think that sharp sharp. This man good o. If na other people sef, they no go like to introduce me to this kind of business. If I do this thing 1 week, 1 month, omo, I go rent better house. Eh? I go go book the manpower because na im go give me better money. Wait, add small jollof rice. Oh, do fast, do fast. Meanwhile, give me malt, make I dey drink first. Okay. Oya na, tell Papa say I go come see am next week, yeah? Papa abi? Yes. I go tell Papa in the village. Safe journey. Okay, bye bye. Tell am say I go see am next week. Eliza. Papa, wait, wait. I wan ask you some questions. This woman here, you sabi am? You sabi am well well. Look am. Which woman? You sabi am well well. What are you talking about? What's your business? I dey ask you simple question. You come dey speak English for me. You wan make I change am for you? No say na me be Linus for this house. Oga Lawyer, wetin happen now? Eh? Why you dey embarrass am? Na my father elder brother uncle pikin be this. Na message he come give me. Your father elder brother uncle pikin be this. Even if na your mother junior aunty uncle pikin, e no concern me. Wetin you think say you go come here come confuse me? Oga, listen, na your life I wan save. If you know this woman here, you go run 4440. You no see am? This one wey you see here na home breaker, husband snatcher, disease giver. The only thing wey she no be na koro, which I know very soon sef she go contact am. And make I shock you, anything, even if you like use condom, she go still give you that disease. Im disease na real one. If na go you wan give, you go give you original go. Gono. You no know this woman? Just run for your life, and as you dey run, no even look your back. Run! Thank you. Which, if you speak, I go just blow you now. You think say for my face, you go dey here dey do anyhow. You wan talk? Idiot. I know. I don give that message. Yes, I'm very happy now. I don send that message. For once in a while, you do the right thing. Collect money, go buy indomie chop. Thunder go fire you. Ah, na wetin? Wetin happen? Hey! Hey! Wetin be this na? Wetin be this? Hey! So this thing don start again. Chai, you say that medicine no work o, e no work at all. Hey, this my pikin, this my pikin and sickness. Eh? Wetin na? Uh-uh. How? Ah, why dem dey cry? Wetin happen? Mama, they say that they're hungry. Hey! No, why, it's okay. No, no cry. Teresa, come, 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 come. Rush. Eh? Buy five cups of garri. No go mumu buy yellow garri here o. You know say yellow garri na 50 naira one cup. Buy white garri, 30 naira, five cups. Eh? Then you buy sugar, 40 naira, and buy salt, 10 naira, join am. Okay. Oya, rush, rush, dey come. Make hunger no kill my children, abeg. Okay, food dey come. Una hear? Make una no dey cry. Food dey come. Oh? Hi. God. God. God, you sure say I take the right decision? Eh? How I wan take cope with all these children alone? Hey, abeg God, na for your hand I dey. Abeg, this one dey too much. Hey, when this one come start? Na just now. It's okay. Ndo, bring that thing come. Bring am come. Im body too hot. Eh? Which kind? You play? You go play? You no play? Na your body hot like this. Hi. You follow dem chop the bread? You sure say no be hunger? My sister, na so we see am o. You know this useless people for office. If they wan discharge you, na so they go begin speak big big grammar. Wan take big English confuse your brain. Na wa. When they know say they no want them, why they come dey give them hope before? Tire. I tire. Hey! Anyway, poor children. That one don pass. Yeah. E don happen be say e don happen. Nothing spoil. Nobody die. You no understand? So na wetin you go come do now? If I dey here now tell you say I know wetin I wan do, know say I dey blow better lie. Eh? But by the time I sleep, wake up, wetin I go do go show. Hey, Agatha. Na me na, I know myself. My sister, no be you again. Me, I know say you be correct hustler. You must find solution. But if to say I see that their gini nwa wey dem call am, board of, I no know. Board of director. Wetin I for tell am today? You no go sleep for 1 year. You don do, leave am jare. Na the children I just dey pity. After all the wahala wey they don do, eh? This thing no good at all, abeg. Which kind thing be this? Who be that? Hey. Ah. Ah. Eliza. Oga Life. Wetin I go do for you this afternoon? See, I say make I come tell you. I no like as you talk to my guest. Him be your guest now, abi? Wetin you tell me before? You say him be your brother, your village brother. Na now him be guest. Oga Lai, abeg, no tell Otobo wetin happen, abeg. Yeah? Eliza, so na because of this thing, na him make you come inside, come dey knock, disturb me for sleep, abi? No ever try am again, you dey hear me? No try am next time, no try, no try am more, abeg. Person no go rest. Why you dey do like this? You forget how we dey take run am before? Wey you dey tell me say I dey sweet pass your wife. Ah! No ever open your mouth talk this kind yamayama thing. Sweet pass who? My wife? If you get anybody wey you sweet pass, na that local mad woman wey dey for street. Na you sweet pass, no be my wife. This your public, wetin I go call am, public yard of a thing. You wan take am compare my wife own? Na public yard. That time wey e dey sweet you, you no know. Eh? Now make I tell you say na only you fit handle me because that my Otobo. Thing na so e be. He no sabi handle me. Na only you fit do am. Na make I want more. You see, na now I know say wetin you need na deliverance. Na you I need. Na me you need. See, waka comot here. Just comot here now, or just, I say comot here now, or I will. Oga Linus. Eliza, na wetin dey happen here? Yeah, direct that your kukuma, direct that question to your wife o. No direct am to me, abeg o. My darling husband, na Maggi o. I wan cook, we no get Maggi. As make I come ask Oga Linus, as na our neighbor, make him give me Maggi. Maggi? Yes. 50 naira. Okay. Take, go buy Maggi. Hold am. But before you go, make una follow me rejoice. Wetin come? I don get new job. Hey! My darling husband! Yes. Fine man! I don fine now. Eh? Na now I be fine man. Hey! Better husband. My bobo. Make we go inside, make you gist me as e take happen. I go give you all the gist. Na love, too much love. We dey come. My darling. I don become good husband. Sweetheart. You wan come outside? Hey, women, na so dem go kill us. Though no be all of them, na few. Few of them na so dem dey. The person wey dey beg me here say make I do small, now e don see say e get work and probably money dey come. You just hug am. Person wey say make I come do small. Na thunder go fire you o. I'm a born again. Jay. Jay. Ah, good morning. Good morning. You don wake? As you look me so, I dey like say I still dey sleep. Me wey don wake up tey tey. Na you I dey wait for. I no even know when you meander wan comot. Eh. I hope say no problem. No, no, no problem o. Na that thing wey me and you been discuss. I don finally think am, come make up my mind. I know wetin I wan do. So, wetin come be that? I wan begin sell something. You know, anything wey I fit lay my hands on, I go just pack am for barrow. Dey hawk am, dey go. You no understand? That one no go stress you so? Na stress we dey talk about. Wetin be stress? You dey talk am like say you no know say my second name na stress. Bone that matter. As you see me so, I no fit dey inside house, lie down from morning to night, pack my hand like this, I no go dey do something. Hey, no. E get small money wey I get. Small money. But I no sure say e go reach o. But anything wey e reach, I go take am begin do the thing. Where e reach us, we go stop there. Agatha, na my sister. I go hustle na. You no see battalion wey I carry? That one good. Wetin happen be say I go support you. Eh? Yes na. Yeah? E get one chikini money, e no plenty o, wey I hide under bed. When I come back from market, I go find you small inside, make you add. Oh, this my sister. You too much. Thank you. Na im make I dey talk about you na. Thank you. I dey still remember that thing wey you do for me. But I no trust you. This one wey you say chikini money wey you hide. You go get chikini money wey you hide another where. E go reach you to buy one or two. Woman. I no trust you at all. Thank you, eh? E don do, dey go inside, make I dey go market. No wahala. I dey wait for you. Okay. Eh? Abeg, that chikini money, you go do me plenty things, abeg. Thank you, eh? In fact, hey, God bless you. Anything wey you put your hand, e go prosper. Anything wey you dey sell for that market, dem go buy am. Even if na stone, dem go buy am. Even if na dog bone, dem go buy am. Even if you dey sell komkom, dem go buy am. Anybody wey sell for that market say you no go prosper, tipper go jam am. If you wan get up, car go jam am. If you wan get up, motorcycle go jam am. If you wan get up, keke go mash am. If you still wan get up, small pikin wey dey ride tyre go knack am. Hey, thank you. I talk am. I talk am say luck dey my side. Teresa, Elijah. Make una come, make una come. Mama, you call us. Thunder fire your mama. You dey craze. Mama, you dey call us. Na im be the good morning wey you suppose greet me? But mama, we don greet you for early morning today na. Eh, the one wey you greet me for early morning. Greeting dey belleful person? No, I dey ask una, greeting dey belleful person? See as una dey. As your mama wey carry you for this my belle for 9 months, come bear the pain, come still born una o. I born una. As una come out, your leg no bend, your hand no bend, your neck dey straight. That one no reach for you to dey greet me, even if na 50 times a day for this house. Eh? Mama, good morning. Abeg, make una take una nonsense good morning. I no need am again. Make una chop am, make e belleful una. Anyway, I dey comot, make I go sell my things. Make una make sure say you in particular, say you no beat anybody for this house. Because if you try am, if I come back, you go just point where you wan make I bury you, I go bury you for there. You dey hear me? Make una take care of una younger ones o. I no wan hear say anybody fight. And I no wan hear say anybody break anything. Anybody wey break anything for this house, if I come back, I go break im head. Una go see am. Lock this gate. All those your useless friends wey dey come, make dem no come as I comot today o. Because if I come back, na so I go carry dem for ear, go keep dem for their own house. You know wetin I fit do. No try me o. I don dey comot. Ma, we don hear, but wetin we go use do afternoon food? Food kill you there. Food kill you there. The one wey you chop for morning, e no do you? That one never digest. You come dey ask me for food wey you go chop for afternoon. Afternoon wey never reach. You dey craze. Na now I know say you no get sense. Na your papa sense na im you carry. You no get at all. So since when dem born you for this house, you never notice say na 101 system na im we dey operate? You dey ask me for afternoon food, you dey craze o. No, open your belle, make all of us go inside because na you like food. See as you dey. Come on, go inside before I take slap comot your destiny. Comot here and close this gate before thunder go fire you, fire your generation. See as dem dey. Na only food, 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 food. Your mates dey outside. Some dey inside people farm. Dey bring money, dey feed their family. Una dey here, una wan chop me dry. Ndị ala. Na God go punish una. Make I hear pim when I come back, na that time una go know how far. Una dey here, dey ask me for food. Una no dey shame. Una mates be soldier. Dey Sambisa. Dey kill Boko. So na like this you take forget me. E no good o. Shebi I don tell you say I dey sorry. E no go happen again. I tell you say I dey sorry last time now. Abeg, come now make I see you. See, I dey miss you. Where you dey? Oya, sorry now. You no go see am again. Abeg. I dey wait. When you dey come, buy me something. Okay. We don chop bread and beans tire. Àti retí no tire. Don dey tire. Oga Linus wahala. Everybody quarrel. Follow your wife quarrel. Pikin sef we dey quarrel. Oga Linus and family. I don't get money, I hide my face. Oga Linus and family. Every day, na so so dem wahala. Oga Linus and family. Oga Linus wahala. Oga Linus and family. Oga Linus wahala. Oga Linus and family. I don't get money, I hide my face. Oga Linus and family. Every day, na so so dem wahala. Oga Linus and family. Oga Linus wahala. Oga Linus and family. Oga Linus wahala. Esther! Esther! Is that you? Auntie Jane, na me! Esther! Hey! Auntie Jane! Hey! Esther! Na you be this? Na me o, na me. Hey. I don tey o. Since you dey shine. My dear, you don tey. How you dey na? I dey fine. Na wetin you come dey do for this area? I say make I see my friend. I dey wait for my fiancé make he come pick me. Fiancé? Make he come pick you? Na be say na marry you wan marry be that o. Hey, even your fiancé get car. Eh. Ah ah, na you leave your sister Agatha make she dey suffer. Eh? No, no be like that na, no be like that. Me sef, I dey plan come see am. Na time I no get. No worry. Your sister Agatha, e dey stay my house. Me, I go carry you go meet am. Hey! Really? Yes now. Hey, you see wetin go happen, eh? Abeg, just give me your number. If you reach, you go give am my number, make me and am talk. Eh, abeg, eh. Okay, no worry now. Leave my phone. Oya, give me the number. Okay, make I give you my number. Eh. Auntie Jane, Auntie Jane, you don tey. Take. Na him. She get phone? Okay. Eh, she get phone. She get one small phone wey she dey manage. Okay, just give her my number. Me and am go follow talk. I don save am. Hey! Na wa. Auntie Jane, stop na, abeg. Na you be this. Na me o, na God. See as you dey shine wen, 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 wen like star. Abeg, stop na, God. You be big girl now. You don make am. Ah, abeg, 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 Auntie Jane, abeg, stop. Anyway, no problem. If I reach, I go tell your sister say I see you. No problem. Abeg, greet her for me o. Greet her, greet her for me, abeg. Eh? Hey! My children, I know say una no happy as things dey now. Even me sef, I no happy. Especially as those musical producer don fall our hand. But wetin I wan make una take away from everything wey dey happen be say, make una no lose hope, especially as this musical producer don fall our hand. The only thing wey I wan tell una be say, make una no lose hope. No lose hope at all. My papa dey always say that time, if one door close, another one must surely open. So make una no give up at all. Hmm? Una no give up. But Mama, wetin come make dem say dem no want us again? If you ask me, who you wan make I go ask? Eh? That one don pass. Make we move forward. Ahead, ahead. Na im we go dey go now. We no go dey think of wetin don happen. Hmm? So, I wan make una still dey do una practice. Dey practice una song because I no want make una talent quench at all. Eh, Mama, me I no think say I wan do music again o. Yes, Mama. Me, I wan go school. Eh. Eh, that one no be problem now. Una go go school. As soon as the money wey I dey gather now reach, una go go school. That one no. Ah, me too, I wan make una go school. But before that time, make una just dey do una practice. Hmm? Eh, well, Mama, if we begin to dey sing again, who go come sign us? Leave that one for God. You too get small faith. Abi you no believe say God fit turn everything around? Believe in God. Leave am. Just dey do wetin I ask you to do, that's all. Okay, Mama, we don hear you. Uh-huh. Na wetin I wan hear. Make una no lose hope. You know say one big thing wan happen, na so devil go begin send out those im small small witches, those ones wey no get shoe. Na so they go just dey go, dey pinch you, dey pinch you, because you know wetin dey front. But before you reach that front, that big thing wey dey front, those small small witches, ah, una go first defeat them. Once you defeat all of them, dem go clear road. Una go go jam that big thing wey dey, na im dey happen now. So just cool down. Eh? With prayer, we go defeat them. Okay, Mama. Thank you. Na God na go bless you for me. Thank you so much. Jeje, jeje. Our today go better pass yesterday. Our yesterday no go better pass today. Dem dey look for way to laugh us. But Oluwa no go shame us. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Oh. Nobody but God. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. Yeah. Dem dey look for way to laugh us. But Oluwa no go shame us. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. Our today go better pass yesterday. Our yesterday no go better pass today. Dem dey look for way to laugh us. Oluwa no go shame us. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. Our today go better pass yesterday. Our yesterday no go better pass today. Dem dey look for way to laugh us. Oluwa no go shame us. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. One more time. I hustle on God. I hustle on God. I hustle on God. Nobody but God. My husband. Udo. Udo. What I'm doing this thing now? Stop it. Hey. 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 You don't want my husband. Leave. Leave. Ah! My belle, my belle. Stand up. Wetin happen? Sorry, sorry. Mike, I dey go inside. But Mike, sorry, sorry, sorry. Easy, easy. Go, go inside. Sorry, sorry, sorry. No fall, no fall. Hey, my belle, my belle. Bring your leg down first. Bring your leg. Oh. Sorry, sorry. Wetin happen now? Ma take you hospital. Ma take you go hospital. No, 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 no. Where you carry your leg dey go? No, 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 no. Bring am down. No, no, no. Wetin now? No. Wait. No. Sorry, sorry, sorry. Sorry, oh, you don do, you don do. These children dem too try for this video. You see dem watch that video? Ah, you see this video? Me, I don post am for my Facebook. Face wetin? Facebook na. Dem dey share money for there. Oh. Because that one no be my wahala. E no be my wahala at all. My wahala be say market no dey. The small one wey dey, e dey very bad. Haba! If I carry my goods dey come like this, the way people dey take comot their face, e remain make their neck cut enter bush. Before I even sell one broom like this, hey! I go talk, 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 sotey saliva go finish for my mouth. Ah. It's too much na. But you no dey complain before now. Who tell you say I no dey complain? Because I no dey come complain to you, I dey complain give myself. I don tire. Haba. Why? Make you calm down, yeah? Just take am small small. You know say na new business. Small time e go pick. You hear? Me, I trust you na. No be you again. You be correct hustler. No dey wash my head. I no dey wash you. Make I even ask you, how market? Your own dey move? My sister, no be small thing you dey see. You know bag of crayfish wey I dey buy for 50,000 naira? Now e don go up o. Na 100,000 naira now dem dey sell am. Where I see money to buy am? So wetin I dey do na to find one or two or three people, we go join money together, take buy one bag to sell. And the thing dey affect my gain. Yo! Dey affect me. E be like say we go ask our grandfather question. Because this one don pass don be selling. I dey tell you. Me, I tire for this matter. Hey, guess who I see today? Abeg, you see Michael Jackson? I see Esther, your sister. Huh? Yes now. Hey! So that girl no go back village? That stubborn girl, she no go back village? Chai, na kurukere movement na im go kill am. Eh? I hope say you no tell am I dey here o. Because I no wan make person carry im own wahala come join for the one wey I dey o. My dear, me I tell am say you dey here with me. Why na? But if na for Esther to come here come disturb you, my sister, forget am. Esther don pass that one. Esther don pass that level. What do you mean? Ah, Esther wey I see today na big woman. She don get money dey shele o. She even say one correct bobo wey hold cash wan come marry am. Abeg, abeg. I no need to tell you say na wash na. You no know say na wash? Esther wey I know, na so dem dey take become big woman. Abeg, leave that thing. Esther na mama lie lie. E lie pass devil. Make I tell you something. If to say Esther be man, e for dey answer the same name with my husband, Linus. Dem go dey two. E go come be Linuses. Leave that matter. Lie lie Esther. I say I see Esther. She don turn to big woman. Okay, no worry. I bring her number. I go give you, make you call am, make you confirm by yourself. In fact, no worry, make I bring the number come out. Esther wey I know, no be only big woman. Wait that number, wait that number, oh, Esther. Ehen, see am. See am, make you call am. Esther wey I know sef, e fit be say this number sef, e never pay finish. Hey, I dey tell you. I no even want the one wey I go call now. They go block my line. Abeg. Esther na lie lie. Leave am. No worry na. So this Esther no go back? Hey! No worry, you go confirm am by yourself. So how body dey you now? I don tell you no dey cry. Abeg. So how your body be now? Like you don see me now. You don see wetin my yeye life bring for me. You don see. The hospital when I go, they tell me say I don get miscarriage. I don go. Eh? Just for that little, little, little drama? So I say, for that fight? Na doctor na him talk am, abi nurse? Yes, doctor. Na from rice sauce. Hey! But no dey cry like say your life don end. This one no be end of your life. Make I tell you, Eliza, as far as say life, we still get tomorrow. As far as say tomorrow still dey, your life na beginning, just dey begin. Eh? No be end of your life. Understand? Shey you hear me? So no take am like say your life don kpeme. Oh? What of Utobo? You still don hear from am? Lie. Eh? I never see am. You sure say Utobo go still step him leg inside this house again? No be only, Na so wife and husband matter be na. If they fight finish, they go still make up, amend, understand? So if you no see am now, you fit hear from am tomorrow. But it's okay. E get one important thing wey me sef wan tell you o. E get one important thing wey I say make I reason with you, because in as much as say we come dey do all this kind thing, I still know how me and you be. Shey you know? I know. We be good neighbors. So I don see another house wey I wan pack comot. So I say make I come tell you, because e no go good as good neighbor, you go come here tomorrow, wake up, you no see me. So in fact, I don pay sef na to pack comot. Na. Lie. So you sef wan leave me for here, pack comot? How I wan take cope? How I go take cope? Wetin this one come mean kwan? Ah, no come, wait, why you come dey change am for me like say, ah, Hey. No come take the pity wey I dey pity you, come change am to another thing. Ah, you no be my family na, you no be my wife. We are just neighbors, no be so? Ehen, I say make I just reason am with you so that tomorrow if you come here, come see me as I dey pack, no come do anyhow. It's okay, no dey cry, no dey cry, don't worry, e go better. E go better. Hey. Don't worry. Na God I dey thank for my life. Just take this one, hold your body. I know say for now you no dey do anything because you never strong to do anything. Chai. Keep am. Lie. You dey give me money. Lie, you dey give me money. You dey give me money. From my heart. No dey shed tears. Sorry, it's okay. It's okay. It's okay. Hey. Na only sorry I dey. It's okay o. It's okay. Ah. No come go to another thing now. How far, you don chop? I never chop. You never chop? Ah ah. Wetin you wan eat? I wan eat rice and chicken, salad and juice. If you bring shawarma take away for later. Eh? Na wetin you wan eat now? Yes, I'll eat the rice, chicken, salad and juice now. Then some shawarma later. Okay, I will bring shawarma for take away. Yes. Come, na me ask you wetin you wan eat. Like na you ask me, I dey grateful. Anyway, I no ask again. I no ask again. I think say wetin you wan chop na akpu or garri, like 200 naira or 250 or 300. No, don't worry, I no ask again. Oh, yeah, now. Go, man, enter my house before you say you want chop salad. Auzubillahi. La, la, la. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 11. Ai na, never, never, never. I sure say una don miss road. Wallahi, no be here una dey come. How you take know say no be here we dey come? Because with this number so, with this number wey I dey see for here, e be like say na motherless one una dey go. Allah! Motherless baby na him go kill you there. Motherless baby kill you there. Come, you no get respect o. E be like say your mama no train you well. Na him make you no get respect for your elders. Na the good morning wey you go tell me no be so. Na bakwai bakwai uku shida buda na him go buda your mouth for there. Anu ofia. See, madam, wallahi gaskiya na me, I never get am power to come dey shout, to come quarrel, come fight with you. Gaskiya. Wetin I know be say, If una don finish stay for here so, make una dey go una house. Who come get time to dey talk to mumu like you? See as you ugly. Abeg, comot for there. If you no comot for this gate, make I enter inside. I go comot your teeth for here. You dey hear me so? Damuwa. Move. Where I wan enter sef? Where I wan enter? Who you dey ask? Madam, wallahi, if you don finish, make una dey go back una house. Oh! Wait o. Hey, na now e just occur to me say na ordinary common gate man na him be this. No worry. Make my sister come out. Na that time you go know wetin you do yourself. Anuofia. Hey, wait, but wait o. I no understand. Abi na my eye dey do me. 12. No be 12 be this? And na 12 na him dey my, no wahala. Na here we go dey. Hey, who dey here? Who dey here? Who dey here? Who dey here? Oh, thank God, oh, thank God. Oh, Sister Jen. Oga Linus. Hey, Sister Jen. Hey. How una dey? Na wetin you dey do for here? No, I come make I carry my family and my wife go house. Hey! This man, you dey funny, no be small. Yeah. Which wife? Eh? Which children na you come here come carry? Eh? No, no come change am for me o. No come pretend like say they no dey here. I know say they dey here. Eh. Just go inside, call them for me. Make we start. You know say rain, before big rain go come, make we reach house on time. For your information, your wife and your children no dey here. You hear? Make you go the other side, go find them. No, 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 no. I can't just take it. I know say no be even today they enter here. E don tey. So at the same time, I say, ma, thank you for keeping them, taking care of them. But as you see me now, I'm ready to take them. Eh. So I no want anybody wey go give me false information. Just go inside there, bring them for me, now make we go. Eh, you still dey dream, abi? Jobless man, stay there, make you dey wait for them. Sister Jen, come. No, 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 no come and We no dey fight now. Na now you remember your wife and your children. Something dey worry you. Oh, that means say they dey here, abi? They dey here? Sister Jen! Honey, who are these people at the gate? Okay, baby, na my sister o. My sister wey I tell you say she go come visit us. Na him and her children. Hey. Are you serious? Make I go greet am o. I bid you. Sister! Hey! Na lie! Esther don show. Sister! Esther, wetin come happen? Na see as you just change. Hey! Esther, see as you fine. If I see you for road, I no go know say na you be that. Come, una, come and say greet una aunty. Una just dey there dey look. Eh, thank you. Hey, no for me o. Na ogo. Ogo in advance. Ogo! Ogo! Oh, good to see you. Eh? And I like wetin I see. Oh, thank you. Thank you very much. My sister know better thing. You're welcome. Eh. E get one complaint wey I get. Abeg, call that your gate man Ezegworo, that useless nonsense thing wey dey inside that place. Call am out here and deal with him in my very before. Na the only thing wey I want. Okay, it's okay. Musa. Musa. You no gree make we enter inside. No, Oga. Come here. Ah, Oga, I don come back. I tell you say if my sister show, you go see something. Ah, Oga, I don come back. Why didn't you open the gate for them? Oga, barka da zuwa, sir. I said, why didn't you open the gate for them? Answer. Oga, wallahi, I never sabi them o. You ask us? You ask us who we be? No be work of gate man to ask person who he be. Gate man wey dey for gate, him work no be anybody wey knock, he go ask am, "Who you be? Who goes there? Who art thou?" You ask us anyone? Eh-eh. You no see say if na exam you don, in fact, this exam you don fail am. Yes. Sack am. Eh? Yes. Yes. Fast. Sack am. It's okay. It's okay. We'll see to that. Let's go inside, okay? Let's go inside. Please. Sister, don't worry. When we go inside, we go settle the matter. Anyway, e don tey. Hey! Let's go. Yes, you are. Get, No? Come get out of here. Get inside, you no dey hear word. E be like say this man na for gutter you pick am. Oya, make we go inside. No noise o. Carry am. No noise. Na our bag be that. Dey go inside, dey go inside. Hey! Make una go. It's all right. Let's go. Let's go. The whole family. Wait, they don finish? Ah, sure say this place go contain us. Musa. No, Oga. Open this gate. Let me drive. So, make I open the. Make I open am back. Hey, see as this place fine. Hey! Na, this one just dey like that Tower of Babel wey dey for Bible. Make I climb am, make I see wetin go happen. I know say if I climb you, nothing go happen na. But that tower for Bible bring confusion. I hope say this one go respect himself. Make I even know wetin dey on top. Sister, sister, Huh? Sister, sister, see, I no like am at all. I no just like this one. I no like am at all. How you go take carry all your children say una go dey live here? Wetin happen now? Shebi me and you don talk am before. Na I tell you say I no get any other place wey I wan carry them go. Sister, see me, I no like am at all. I no like am. You for tell me say na all of them go follow you come now. You for tell me. Say they just dey scatter everywhere, dey scatter, scatter, dey dirty everywhere, dey jump, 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 jump in the palace. Eh? No, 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 no. I no hear this one well. Who be that person wey go climb on top chair, dey jump on top? Who be that person? Na Elijah? Abi na Teresa? Who be that idiot? Na Ambrose? That one get sense small. E no fit be am. Na Joy? Abi na Blessing? Sister, abeg, just warn all your children. Just warn them, abeg. Oh, na Blessing. I mean, I Who be that mumu? E dey like wetin that Musa go do. Hey, who go climb on top? Where these children? Where dem dey? Sweetie, I can't. There are too many. Eh? How many are they? 12? 13? Oh, come on. No, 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 no. I can't accommodate them. There are too many. I know, I know. But abeg, no vex. Abeg, wetin you wan make I do? Na my sister o. I no go fit send am comot. You see wetin go happen, eh? I go tell am say na only 2 weeks wey they go fit stay for this house. By that time, they for don find house wey they go go. Abeg. There's no need for that. I will call my agent. Let me know if you can get a good place for them. Hey. Honey, thank you. Thank you. You see why I love you? Thank you. It's nothing. Thank you. Abeg, no vex. Abeg. It's okay. Me sef, I no know say she go carry all of them come. There are too many. They no dey plenty like that o. What do you mean there are not many like that? Only 11. 11? Eh. One woman. Eh, one man. 14 we go get now. You and who? No, there are too many, please. Ah. Sister, na so God take change my story. I dey tell you. Na better luck na you get so. Eh? Na only God na him fit do this kind thing o. I dey tell you. Just see yourself. Fine. Everywhere fine like say na gold dey take do am. Eh? Na better jolly na you dey, I dey tell you. Sister, see, my only prayer be say make God just dey bless my husband dey go. Ah, God must hear that prayer because me too, I follow the prayer. Amen. Make God bless am. I no wan go back house o. Ah, no. Sister, my husband, he dey plan rent house for una o, small house. You know say very soon we go marry. We sef, we need our space. You say wetin? E dey serious. Na you dey talk am like that, like say na offense. E good na. Hey. Hey, I can't wait. E dey good na. Hey. Hey. In short, na God na him go bless two of una. I dey tell you. Amen. In fact, anything wey una put una hand, na so e go dey go. Amen. Eh? Una try no be small. Amen. Hey, thank you. Thank am for me. I go even come thank am myself. No problem. Problem, no problem. Make I go arrange dining table. Make you come chop. Abeg go fast fast. E no dey good make man wey you wan marry make hunger even catch am even 1 minute. Eh? Eh, eh, wo. Eh? Chimo, wetin be this? Hey! See as soup thick. Hey! Mbano, Mbano, Mbano. Esther Mbano. Eh? You wan finish your husband money? No, no be so now. Eh? Hey! And this my children wey sabi chop like dragon. E no go reach them na. E no go reach all of us. Hey. Hi. Na so they take train you. You no know say to be a wife na to know how to do eko. If you no sabi do eko, ha! Na so una chop 2 days, una go dey hungry for 2 days. Ah! The soup don legit now. E go reach us. Hey! Man, these people dey enjoy here o. Chai! How come there is so much water inside this soup? Sister! Sister! Sister, come o. Yeah, wetin happen? Na you put water for this soup? Ah, yes o. I put water inside the soup. You no see say the soup too thick? As I open pot, I come see say the thing too thick. Soup no suppose thick like that now. I come dey feel say whether you make mistake or you no sabi cook soup again. I come say no, e no go good. Even as I wan turn the soup, the spoon no even gree see better road to pass. E come be like say dem put super glue inside, e gum, e gum, e gum. Now I say no, make I add small water. You no see as the soup free now, and e come reach everybody. But no thank me, just thank God. Sister, abeg, eh? Why you go do this kind thing? Uh-uh. You no like am? You ask me. You no like am? My husband no dey like this kind soup. Ewo, he no dey like am. know. Hey, chai, no vex. It's okay. Sweetie, go and prepare noodles for me. Eh? Ah ah, e bad reach like that? You no go fit manage am? No, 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 I can't. Hey, no vex. Anyway, no problem, eh? Make I go add am for my. Ask question. Their own no reach them. You know, as you add am water now, eh, they go swallow. You know, but as I add water, make e reach everybody and make the thing dey free. But as you no like am, no wahala. One man meat, another man poison. Make she prepare noodles. Eh, no, chop that one. My children go chop this one. Ogo. Baby, I been think say rain go fall today o. With the way clouds dey thick. You see am? Hmm? Baby. Baby. Baby, wetin dey do you now? You still dey reason that soup matter? I'm just thinking of something else. Wetin be that? I think we should be giving Sister Agatha money to be cooking her own food separately in this house. I don't want what happened today to repeat itself again. E no dey necessary. That one na to dey waste money. You know say you dey find house for them, soon they go comot. Make we just manage, abeg. Staying with them won't be easy. It won't be easy, believe me. I understand. Eh? Baby, I understand. Me sef, e no dey easy for me, but we just have to manage, abeg. Abeg, no vex. Hmm? Baby. Are you trying to bribe me? Wetin you wan make I do? You still dey vex. Hmm? You still dey vex. I'm fine. I'm okay now. Thank you. Hmm? I go warn my sister. No be small enjoyment my sister dey do here o. Hey, I dey happy for am well well. My prayer be say one of my children go build this kind house when dem grow. God go bless all of my children o, whether I still dey alive or not. No, mba o, I go dey alive biko. So make I come die now. Linus go come, spread leg, balance, dey chop my sweat. Lie lie. Lie lie o, that one no fit happen. I go dey alive. I go dey alive. I go dey alive. But where that stupid Linus dey now sef? Shebi if to say him dey here, all of us go dey enjoy for here. At least, as these children dey sleep, him for just hold me. Agatha, why you be mumu like this? See the kind nonsense wey you dey think. Linus na stupid man, very stupid. After all these children, can you imagine? Hi. See as they just dey inside dey sleep. Me, I come dey outside here, dey crack my brain as e go take better for all of us. In fact, make I go inside go sleep, abeg. No be me do this world. Morning, morning. So na better children. Hi. Na me train them. Let me give them something, eh? To encourage them, you know. I'm highly impressed. The person wey train them nko? Ha! Baby, you like money so much. Eh, definitely I'll give you yours. Yes, so. Everybody must chop the fruit of their labor. Yes. Where is your mom? Where una mama dey? She dey sweep backyard. Oh, okay. I dey wait. I dey sweep which backyard? Abeg, see me here. Give me. Okay, it's okay. Eh. Sister, so you dey hear wetin we dey talk since? I no deaf now. My ear sharp well well. Ah, e sharp o. You have lovely kids. Lovely kids. Thank you. Na me born them. I train them well too. I'm impressed. I follow train them o. I don follow dey chop fruit of labor. Hey, na wa o. Thank you very much. You're welcome. Una try well well. You're welcome, eh? Where the one you been wan give your wife? It's meant for her now. I want to give it to her. Eh? Yes. Bring am. Why? No be my money. You say what? Why? Or no give am. Who train you? Who train you? If to say I no bring out my time, bring out my energy, come train you well well. And na that training na im make you come get sense. Wey come make you dey where you dey. Sister, it's okay. It's okay. You for dey here? You for no dey here now? Let me give her the money. It's okay. Sister. You know what? Ah, hey, now you come. Yes, it's all right. Hey, thank you. Even all those other ones wey I train, na so I go go their house, go collect money. You no know me well well. Honey, you go give me my own money. No problem. Get inside. I hope everyone is happy now. No problem, sweetie. Make sure you wash that tire well o. I have been doing a good job, sister. I know. I know the children well. Na me born them. They no fit do nonsense. Hey, I know the children well. See as the thing dey shine. The tire dey shine. Aye. Sister, you go give me my money o. Oh, yeah. Money wey I don chop. Ehen. Go big man house, no be person go tell you. Na you go tell yourself say you go big man house. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Aha, all right. Rabusa, come. Oga, barka da zuwa, welcome, sir. Aha. I want you to have this. No? This is your salary. Yeah? For the month. Yeah. La, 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 la. Ah, wallahi, Oga. May Allah bless me. Plenty, plenty. Thank you, Oga. Thank you. Yes, sir. Musa. No, Oga. You once told me there's this girl you wanted to get married to in the village. What happened? What happened? Ah, that one. Wallahi, na long story, Oga. No be small thing. What happened? Yeah, Oga. Na one man o. Na one Alhaji, wallahi, the man get am plenty, plenty money pass me. The man don go marry am. Allah. Wallahi, the thing pain me o. Pain me. Well, it's okay. If that one doesn't work, I believe another one will. Gaskiya ne, gaskiya ne, yawwa. I just want you to be responsible. Eh, na the same, na my plan be that. In fact, I just dey look am, use style dey look am. I dey find am better girl. One better fine girl wey I go come marry am. Oga, wallahi, you no get a problem. It's all right. Yeah. Anyone, just, I'm always there for you. Eh? Na gode, Oga. Just let me know. Na gode. Very soon, I go carry my amarya come house. No problem. Eh? Oga, Oga. Lock the gate, eh? Wai, Oga. Oga, sai kai, sai kai, sai kai. Tazarce, tazarce, tazarce. Thank you, Oga. Aye. Linus. So you dey here just dey drink, now just dey waka everywhere dey look for you. Na wa for you. Why you dey waka everywhere dey look for me? Wetin make you sef dey look for me? I be small pikin? As my head come full, I say make I come here, come have one bottle. Make I take one bottle, cool off my head. Your head come full, you come here, come take one bottle. Okay, na no problem. So tell me, how you waka today now? How today waka? How you waka today? My wife and children no dey that house. They no dey that house at all. How you go tell me say you no see them? But Nnamdi tell me say he see them for that house. Who be Nnamdi? Nnamdi no know who he see. No be me dey tell you say I dey that house. I dey that house wait till night fall. The only person wey comot from that compound na Jen, my wife's friend. You wan tell me say Nnamdi no know wetin he see? How Nnamdi go see your wife and children wey you no go know them? Wetin you dey tell me? Na this thing be the wahala wey me and you dey get. No be me now dey tell you say I no, okay, I no know my wife again. I no even know my children. I tell you say I no see anybody for that house. Okay, fine. This morning, I waka enter there very early. Make I know whether I fit see any of them. Na who I see? Nobody. I dey tell you, come here, come dey argue. Nobody. I no see anybody. You no see anybody? I go repeat am again, I no see anybody. I no see anybody. Just say make I just cool down my head o. You dey cool down your head. Okay now, no problem. Dey cool down your head. No be you marry woman, now you dey complain. You marry woman come, you come dey knack am with reckless abandonment. Now the woman don born pikin full ground, come dey complain. Who you dey complain for? Madam, how much is your money? In fact, I no go drink this one again. Relax. Make I pay you my money. Wait now, you too dey vex. Which kind insult be this? Na the thing wey you dey do wey dey vex you be this. Person wey head wan blow. How your head go blow? Dem dey correct you, you no dey like take correction. Why your head go blow? Cool down. Person no dey joke with you. Which place? Small thing like this, you go dey. Person wey head wan burst, na him still wan carry. E dey carry salt dey put for my injury. Ah, no be my friend you be. I dey advise you. Eh? No dey touch me for where I no like. Forget about the payment. I fit pay. If na the payment, I go pay the madam. If you need more drinks, make she give you. Isoko, Isoko, na you wan pay for my drink? I go pay for your drink now. This I no get money. Okay, in that case, I need one more bottle. Madam, madam! Give me one more bottle. I will, even though na carton you wan drink sef, I will. My head dey burst. As I dey like this, I need cold water. Madam, you get ice block? Wetin come make you waste time? Ah, I was sorting Musa out. Eh. Okay. Yeah, yeah. Sweetie, did you notice anything? Wetin? The whole house is sparkling clean. Yes o. Hey! I enter kitchen, come see say everywhere dey in order. Eh? Even the clothes wey I keep, wey I say I go wash, they don wash am. Wow, this is impressive. Very. Sister Agatha deserves an award for training 11 children properly. Eh? Those kids have homely character, you know? No be 11 o. Na 12 dem dey. 12? Yes. The only thing be say all these football agents, they come carry one say they wan make dem train am, make e dey play football. See, very soon we go dey watch am for television. E go dey play for all these big big club. Hey. Baby, see, me I don tell you, no be only Sister Agatha train them. Me sef, I follow join hand train them. And look at you talking. When she come collect the money wey I wan give you this morning, you talk anything? No be there you just stand there dey look am. Eh? You wan make I do? No be my elder sister she be. Eh. No, no be dey argue. Okay, eh? Na. And she don collect am now. Eh? Eh? Abeg, help me. You wan make me dey argue? Hey! Nah, this my, I don say, don dey give me too much food these days. Eh? My clothes no dey too enter me again. Eh, now. Hey, anyways, the person I know is Sister Agatha because she's their mom. Hmm? Me sef, I be their second mama. Ah. kill ourselves. Wait, wait, wait. Is that not Sister Agatha and her children's voices I'm hearing? Na dem o. Hey, make I go tell dem make dem stop. Why will you do that? Now. They're praying. Why will you stop them from praying? Make dem no disturb us as we wan do. Stop, stop that. What's wrong with you? Eh? Can you hear yourself speak? Wetin I do now? Just imagine what is coming out from your mouth. You want to stop them from praying. Have we ever prayed since we started staying together? Have we? You want to go and stop them from praying? These are the kids you say you trained. Look at what is coming out from your mouth. You should be ashamed of yourself. See, this one na insult o. This one na insult. I no like am o. I no like am. I no understand una. I no understand una. All of una just dey laugh, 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 laugh. Oya you, wetin you ask God? I ask God make God give us money o. Because your hand, you no fit go make money outside. Eh? You ask am make he give you money. Okay. Wetin you ask God make he give you? Ah, Mama, e plenty o. I say wetin you ask God make he give you? I ask am make he give us food. You don hungry? No dey shame. One shekele shame no dey your eye. Na food. Abeg comot there. Wetin you ask God? Yeah, ask God make he give us food make we dey chop. Before when we dey for our former house, we no dey chop belle full. When you come here, we come dey chop belle full. Eh. Wetin you ask God to give you? I ask God make he dey give us food every day. Elijah, wetin you ask God make he do? Mama, I ask God make he give us money we go take promote our music and make food never lack for the house. Wetin you ask God make he give you? I go to keep our lifestyle, I go dey shop. Wetin you ask God make he give you, you, Esther? I ask God say make my aunty no pursue me for this house because I dey like the house well well. Because when we dey our former house, we no dey chop wetin we dey chop. Wetin you ask God? I ask God make he keep us for this house now, make we dey enjoy. Wetin you ask God make he do? Me, I ask God say make he put big meat o, but he too dey put small meat for us. Wetin you ask God make he give you? I ask God make we read for our family, and I still ask God make we see our papa again o. Small little, wetin you ask God make he give you? I ask God for our forgiveness. Wetin you do? Eh? Wetin you do when you dey ask for forgiveness? Hey! Na now I know say una no get sense. Una no get sense at all. Chai! Abeg, make I hear word. I no wan hear anything. I ask people make you ask God for something, na food. Only food. Only food. But mama, me, I say but I pray say make God forgive me for Abeg, close una mouth. Close una mouth. Close una mouth. The grace. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit, rest and abide with us now forevermore. Amen. Surely no. Surely, goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. You're faithful. Oh, Jehovah, thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, Jesus, thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus, thank you. Muna biredi kwalla kwalla masu rai. Muna biredi kwalla kwalla. Musa, Musa, abeg go open gate for me. Hey, Pereza the fine girl. Where you dey go? I wan go buy something for my mama. Eh. Come, I no go like to buy something for myself. I no understand. For yourself? For myself. Okay, I for like buy, but I no get money. That's not a problem. Pereza, Pereza. Yawwa. Ngo, take this one. Buy anything wey you like. Anything at all. See, in fact, if e no do you, come back, na me go give you another one. Okay, thank you, Oga. Eh? No, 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 don't call me Oga o. My name na Musa Yahaya. Okay, yes, sir. Call me Musa. Come open gate for me. Oya, make we go, make we go, make I open gate. Teresa, Teresa. Abun mamaki. La ilaha illallah. Teresa, Teresa. Teresa, you fine girl. Teresa, come, come, come. Wetin you dey hide? I no dey chop anything. Teresa, you see me dey come, now you hide am. I say I no dey chop anything. Teresa, I go woz you o. I be one man go tell mama. Wait, wetin? Okay, okay, na true. I dey chop something. Wetin you dey chop? Wait, bring am make I see. Who give you wetin you dey? Abi you don dey thief mama money? No, na Musa dash me o. Na Musa give me money. Musa na him give you money wey you take buy this thing, Teresa. Na Musa give you, abi Musa don dey share money? I no know, I no know. Oya, bring am. Bring am come. Teresa. Teresa, na Musa give you money wey you take buy this thing so. Na Musa give you money. Abeg, give me my biscuit, give me my coke, abeg. Teresa. Give me my. Wait, Musa give you money wey you take buy. Give me my biscuit, abeg. Teresa, wait. Give me my biscuit, abeg. Dankwali Bako. Musa. Hey, Elijah, Elijah. Elijah, how you dey now? I to father one. Oya, oya. Come. Wetin happen? Nothing o. Ah, make I dey go now. Ah, Oga Musa, I wan go buy something for myself. I don talk am before. Make I dey go. But I no get money to buy am. Come. Come, Elijah. I dey craze? I dey craze? Come, see if I no get am money to go buy anything. Well, make I go inside. Oga Musa, I no get money. I wan just. I no get. My friend, go inside. Gafara, catch him money there. Gafara, go inside. Catch him, catch him magana there. Ko haka. He say, "Oga Musa, greet him o. I wan go buy something, but I never get am money." I dey craze? Na me be your papa? Go, no try me o, no try this thing again. Rubbish. No try this thing again, Elijah. Dankwali Bako. Dankwali Bako. Teresa, you sure say na Musa give you money wey you take buy that thing? Na Musa give me the money na. Musa give you money, na him you go, I beg am, you no even look me two times. So you go meet am? Eh na, I go meet am na, since you talk say him don dey share money. Eh, me, I no dey lie o. See the change wey even remain for the thing wey I go buy. See the change wey remain for the thing wey I go buy. See the change wey remain. Make you see say I no dey lie. You know wetin go happen now? You go use this change go buy another thing come. Then I go come know why Musa dey give you money. Okay na, I no dey go. Wetin you dey look? Wetin you dey look? No. Mama dey call you and Teresa. Where she dey? She go buy something. Yawwa, haka ne yaro. Eh? Yawwa. Yawwa. Oga Musa, my good friend. Kai yaro, shikenan, haka ne. Oga Musa, my good friend. Eh? Eh? Ah! Elijah, Elijah. Oga Musa. Ya ne, how are they now? I dey fine. Eh? Come, Elijah. This one wey don come, dey call me, dey call me, dey hail me. Come. I hope say everything dey okay o. Eh, Oga Musa, everything dey okay. Eh. I just say make I come see you as my good friend. Da gaske? Come, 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 come. Yawwa, you do well. Thank you. Na gode, come. Eh, but I see the way you dey look my sister the other day. A'uzubillahi, come. Come. Wetin you talk am now? Wetin I talk am now, now, now? You like her? La ilaha illa. Come, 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 come. Elijah, my friend. So the thing wey I dey try tell me now be say, I fit pay all the money for Teresa, my amarya. Yes na. If you bring the money now, I go call my papa, he go come approve am fast fast. Da gaske? Eh? She go be yours. So fast? Come, come. How much be the total money? Na 500K. Which one be 500K? 500,000 naira. A'uzubillahi. 500,000. For wetin na? Come. Where I go get that kind money? Huh? See, for my place for north, 10,000 o, 20,000, 30,000. E don do to do marriage. Wallahi, see, I no tell you say I wan build house o. No be house I wan build. Na marriage I wan marry Teresa. Simple. How much you get? Eh? How much you get? Wallahi, I no even get up to 100,000 o. I no get am 100,000. You know wetin go happen? As my person, I go beg my papa. He go go bring am. He go take am. Eh? Ngo, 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 take am. Elijah, Elijah. Wallahi, na you na better person. Allah, na you na better somebody. See, no worry. If I finally come marry am, Teresa, everything come work out. Wallahi, na me go shower, na me go give you plenty, plenty cow. Eh? Na me go dash you plenty, plenty money too. Yawwa. Oya, go bring the money. Eh? Go bring the money. Which money? See, make I tell you, eh? The money never dey now. Na till tomorrow or next. No problem. Me, I wan dey go inside now. Yeah. Elijah, Elijah. Oga Musa. Elijah, Elijah. Oya, take this one. Ngo. Take this one. This one na for pure water. Oga Musa, my good friend. Yawwa. See, by the time I don marry am, Teresa finish. Wallahi, na me go scatter you with money. I go dash you plenty, plenty money. Eh? Oga Musa. You na better person. Oga Musa, thank you. Yawwa, my person, my person. No worry, we go see later, yeah? Elijah, Elijah. Elijah, Elijah. Wait, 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 wait. I talk am. No, me, by the time I don marry am, I don marry am, that girl finish. Wallahi, na me go come the balance. I go come call my amarya. Teresa baby. Teresa baby. Come. Teresa go say, eh, eh. I go say, come, come, come. Oh, wallahi. But you know it's true now. Huh? That one na true. Baby, I was thinking, eh? I just want to take these kids out, you know, show them around, get them nice stuffs, you know. What do you think? Ah, That one na good idea o. Are you sure? Hey, thank you. Anything for you. Anything for you. Thank you. Baby, anything. The problem be say, how we wan take carry all of them comot at the same time? That would be a problem. Yeah, actually, I don't have any appointments tomorrow, so I'll make arrangements for that. Hey. Thank you so much. It's all right. Thank you. Thank you. Anything for you. Make I go tell my sister, na make dem prepare. That was not a problem. Eh? Hey, she go dey happy, eh? Sister! Na better news. Sister! Come, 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 come. Come, come. Elijah, Elijah. Elijah, Elijah. Ngwa, Ngwa, take this one. Make you manage am. Very soon, another one go come. But this one no reach quarter of wetin I tell you na. You no try, you no try. I know. Amma don't worry, don't worry. Ka gane? No worry. More dey come. You understand? You know wetin go happen na. I go call my papa, tell am say make you no collect money from another person. Elijah, Elijah. Ngo, ngo, ngo. Yawwa. You see, na better thing wey you don talk am since when I sabi you. Wallahi, na you na better somebody. Don't worry. But where my own payment now? If no be small thing now? If no be small thing, I for say ubanka. You think say Come, see, na me go pay you. You no know say you go go meet your papa make he give you money. But you think say work wey I do for you na small thing? What if I wan buy card now, call my papa? How I wan take do am? I no get money o. Come, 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 Elijah. Elijah. Elijah, you see, Federal International. Na this one na my last card. Gaskiya, amma dai, I go give you everything. Ngo. No be you wan marry better wife? Na so, na so, na me. Elijah, Elijah. Musa. No, dey go, dey go. Come, make sure say nobody see me o. You understand? Elijah, Elijah. Na only God know wetin you tell that man wey make am carry all this plenty money give you. Ah, eh? You no trust me again? See, see, be like say una don dey downgrade me for this house well well. Go area, go ask my friends. Me, I get sense o, I get sense. That one no concern me. When you wan carry the money give mama? E never reach na. See, you know say if I carry this one give mama, she go come go use am cook food wey we go chop. If we come dey ask am of the money, she go come dey talk story. Me, I no want that kind thing o. Na truth. Na truth. So where you wan keep am? Where I go keep am no be problem. But you know wetin go happen? Make you no tell anybody about this money. When e big, you go come tell them. You know wetin go happen? You go use this one go buy something. Thank you. Are they ready? Yes. Sister! Sister, come out o! Hey! Hey, na here I leave this slippers. Na here I dey look for since. Ngwa, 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 come out. Go dress this children, no vex. You don go late. Go dress them, no easy. Eh? But see as they dey shine. You no see them. You no see them. Oya, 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 which car we dey enter? No, sister, sister. Sister. Ah, oh, okay, okay. Hey, you no go do. Ngwa, ngwa. Ngwa, you. No wahala. You follow them. Follow them. Ngwa, you go. I no even wan make you carry this your long mouth enter there. Who else remain? Ngwa, go. I no even wan see you at all. I no wan see you. Ngwa. You see that una Russian? No do Russian for here, or I go knock person head. Just enter one one and no noise. No give me headache. Today wey I wan go enjoy. Oya, shift that your dry nyash inside. Shift am. Enter, enter. Come, lap your brother. Lap your brother well. Why your nyash dey tamper? Which your nyash small? Who tell you say your nyash small? Make I no hear that nonsense from your mouth. But you, you know, come down there. Come down there. No, I no gree, I no gree. How you go carry that your dry nyash sit on top of my chair? Come down there. You no know say na you suppose lap am. Come out, come out, you. Come out there. Come out. Ngwa, enter. Ah ah, which kind cheating be this one? Na so I teach you. Na so I teach you. See my long mouth. Ngwa, go sit down for your own lap there. Shebi you think say you get sense? Sit for your lap. Come back, come back. You wey get small nyash, so you dey rush. Ngwa. I no wan hear noise for there o. Hey, make we no vex o. To arrange battalion no easy. Oh, Phil, what's up? What's up, Phil? Man, have you seen the video trending online? What video? The video of those kids that we are meant to sign. Somebody posted their rehearsals online and it has gone viral. I'm telling you. Can I take a look? Sure, sure, sure. Okay. Can you see? Damn. Wow. And people already asking for their contact. You see, we messed up big time. We missed the opportunity of signing those kids. How? Damn. Joe, Joe, this is not time for blames, okay? Why don't you go over to their house and look for them while I put a call across to the board of directors, okay? Yeah, that's what I'm gonna do. I'll do that right away. Right? Okay. Yeah, let me just wash my hands. Yeah. See you later. Okay. But wetin we dey do here now? I bin think say you say na swim we dey go swim. Yes, na we dey go. Make dey buy shawarma, make dey chop shawarma. Eh? Eh. Shawarma? Yes. Una don see am? My children go chop shawarma. My children no dey chop shawarma. Oya, make una go, go chop shawarma. Chop as much as you want. You no see as God dey look us. Looking so good today o. How many are we? 11 plus 12, 14. 14. Yes. 14, yes. Sister one is enough. Sister one don do, abeg. Abeg. 14, please. No problem. Oh, 14. Okay. Yeah, 14 shawarma. Hey, Fio, what's up, bro? Joe, what's up? How far? Were you able to locate the kids? Man, they've packed from the former place you were staying. Seriously, this is not good. Not good at all. See, we really need to find those kids before another record label does. And the board of directors have given us approval and mandated us to bring them in immediately. There's no time. Okay, do you know what I'm gonna do? I have to go back to that same compound and ask any of their neighbors if they have their new address or something. That would be good. Yeah. At least we'll take it from there. Exactly. Know how to. I should go right away. I should go right away. All right, I'll talk to you later. Sister, sister, well done. Well done. E get one small question wey I wan ask you. Oga, wetin be that? Those children wey follow that man comot now, you know them? Which man be that? That man wey carry plenty children come here, be like say him buy something from you. You know am? Oh, na my church member, I know am. Oh, thank God. Please, you know where they take that children to, or where the children dey live, or where the man sef dey live? You know any of it? Oga, which kind nonsense question be that one? You be policeman? Or you be monitoring spirit? None of them. Who send you come? See, may I explain myself. This one wey you see here, I don suffer o. I don suffer, but no be wetin I go come here come dey tell you. That children wey you see, I be their papa. That children na my children. Your children? Na my children. Wetin your children come dey find inside car now? My sister, na long story. If I begin to tell you this story now, day go break, night go even come. Na long story. Please, you fit tell me how I fit locate that man or locate the children? Abeg. Oga, see, me, I no wan involve myself for this kind yamayama thing. Ma, if I explain this thing very well, you go like to involve yourself too. Abeg, okay, no problem. Shey na this country we dey? No worry, sister, sister, you a good woman. Just give, I no dey force you. No be bribe, no be bribe. Ah, Oga. Just give me the address. Oga. Or phone number. Or location. Oga. Abeg. Wait, my put my money for pocket. Abeg. Because no be say I dey collect bribe o. Na because of say you say you be their father, na im make I just wan help you. If na lie I dey lie, God, you know. So na your children. Na my children. Don't worry, no worry. I go write the address for you. Just wait. Okay, okay. Na here. Okay, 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 okay. Who dey here? Oh, na who be that? Okay, na me o. Who you be? Na me. Who? Na lie. Who, who? Good afternoon, sir. Oh, well done, sir. Greeting, Oga. Shey na Crescent Street be this? Christian. Nelson's house. Yawwa, yawwa. Nelson house. Oh, God, thank you. Comot, let me man. Come, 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 come. Where you dey go? I wan go see my family. Go do wetin? My family dey inside. Wallahi, nobody be my family for this compound o. No be your own family. Na my own family dey dey for this compound. We are talking the same thing. Wallahi, my family, I no dey for this compound. Yeah, you mean my own family? Yawwa. No, from the direction, the person wey direct me, e get one woman wey carry plenty children. From the direction, na here the woman dey stay. Come, wallahi, Oga, gaskiya, you cannot enter inside. Comot, because I dey beg you. Comot. Wallahi, Oga, if you try me, wallahi, if you try me, wallahi, I go duka you with dagger. Ka ji magana dai. Mai da hankalinka. Come, no come here again o. No problem. Hey, come see me! Come, come see me! Come see me! Come see me here! Where, where, where? Here, here, here! Come, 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 come see me! Come. Eh? La ilaha illallah. Wow, Oga! Open this gate! Your mumu dey shock me. La ilaha illallah. Wallahi, this man don use my number 6. La, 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 la. This man don use my number 6. Aina. Ah, wallahi, Musa, you be mumu. Allah. Wow! Oga, open this gate, oh! Open this gate! Underline you. I don't get money, I hide my face. Underline you. Underline you. If you see wetin I waka, I don waka, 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 waka. I don go all the whole town. Please calm down. Biko, biko, biko. See, if you know wetin good for you, the way wey you waka kurukere enter this place, just walk, waka jaga jaga comot from here now. I no believe say you go leave me for 2 days. You dey craze o. You dey craze. And as I don leave you, wetin come happen? Abeg, just carry your wahala dey go because I no even want headache at all. Agatha, so if I die, as you come leave me waka comot, so if I die sef, you go happy? You dey alive before? If you die, wetin come concern me? I go go buy white, buy black, mourn you. Whose side? That one don pass. Come, just no vex me o. No vex me. Comot for here. If you know as you take come here, comot for here o. Because you no go like wetin I go do you. Sorry. Dey go. I'm a changed man now. I don change now. In fact, that place where I live no be where I dey live now. I don rent another apartment. I dey do a new job now. I no want again. Go stay with that woman wey you wan stay with. I no want again. That one? As you see me now, na born again I be o. As you waka comot, na so I come change my life. I be born again now. Abeg. Meanwhile, wait first. Who carry you come this place? E matter. Who even show you this place? How you waka kurukere, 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 come smell, smell with this your nonsense nose? Come know say na here I dey. Does it matter? Make we no talk that thing. Don't worry. I'm very comfortable. Oh God. In-law. Sister. Thank you. Sister, please. Forgive am. If no be anything, for the sake of your children, abeg. Yes. Abeg, forgive am. You say wetin? Forgive am. Bia, Esther, if you know wetin good for you, just shut your mouth. You dey hear me? If that your mouth no gree you shut, carry super glue, gum am. You dey hear me? Sister. No just put mouth for me and Linus matter. Leave the matter alone. Sister. You know wetin this man do me? Sister, abeg, you don do. Eh? Forgive him now. See, look at, he's begging. He's a changed man. Eh? It's okay. Please forgive him. He's even saying that you have gotten a new house for the family. Yes. Eh? Forgive him. Even that house, sef, even that house, I don furnish am. Eh? You know say the Bible wey we dey read every day say make we forgive people wey offend us. Yes. Na wetin the Bible talk. Na wetin Bible talk na. You know wetin this man do me? If to say him do me that thing when they still dey write that Bible, Makachi, that verse no go even near that Bible. You dey hear me? I no fit forgive am. Wetin him do me? I no. Even Jesus sef no go fit forgive am for wetin him do. I dey tell you. Abeg, eh? Me myself, I will support the family. Asam. Eh? I will support the family. I go give una money, make una dey manage. You hear wetin he dey talk? Abeg, abeg. The house wey I get now, I don furnish am small. I for get. Give me five. Thank you. Ogo, ogo. Thank you. Thank you for taking care of me. Abeg, abeg. Abeg. Eh? Abeg. No be like that. Eh? Well, Linus. He just say no go blow me. Come on, come on. Na your wife. I no dey laugh o. I no dey laugh. I'm not laughing. Sister, you don miss am o. I know say you don miss am. Where my children? Wetin you cook sef? Uncle, wetin you like give? Na rice and salad. Okay. You like it? Oh, I dey talk am before. Abeg, let's go. Let's go inside. Make him go first. Make him go first. I have a bottle of champagne inside, eh? Make my wife go first. No, no, you no see myself, I see am. You know say I don change. Never forgive you. I know her very well. I never forgive you. No, I carry her go inside. I know my wife very well. I can come in now. coming. Oya, give me the money. Which money? Teresa, give me the money wey I collect from Musa. You no know where you keep your money, make you go collect am, there dey talk nonsense. Eh, but I go there now, I no see the money. I know say na only me and you know about am. Wetin concern me with your money? You no go look for your money for where you keep am. There dey talk nonsense, dey talk wetin dey your mouth. See, Teresa, if I later find out say na you collect that money, eh? Wetin I go do you, you no go like am. I go look for your money, make I hear what you talk. Papa rent for us new house, one pack go there. Eh? So una dey go so? Eh. Come, come, come. What about my Ameria? Wetin be Ameria? My wife, na me na my wife. Tufiakwa, who be your wife? You no know who be your wife. Huh? Da gaske, come. Come give me my money. Which money? Which money? Which money dey talk? Me, I don't know the money you dey talk. Come give me my money, say no, no. See, wallahi, don't try me o. Don't try me. Come give me my money. See, na this man Elijah dey collect am plenty, plenty money. He dey say na me go marry you. Me, I don't know wetin you dey talk o. Eh? Me, I don't know the money you dey talk. La ilaha illallah. Come, come. Wallahi, you no go gree. You no go gree. Wallahi, you no go gree. I don't want to go there. You no go gree o, you no go gree. You no go gree wetin? Make I hear wetin happen. Madam, wallahi, na your pikin o, na Elijah. Elijah don dey collect am plenty, plenty money from me o. Come say na me go come marry am for Teresa. Yawwa. So you no fear? You no fear? Na my daughter na him you wan marry. As you ugly reach, you wan marry my daughter. You dey craze o. You no get fear for your eye. Anyway, that money wey you dey talk, na me hold am. Give me the money now. Come on, go shut that your mouth. If I slap that your ugly face, eh? That your brown goro teeth, eh? Wey dey for your black face, wey dey like Jackie face, e go comot from there, that your neck. You dey craze. You know say I fit lock you up. Na underage child, na you wan marry. You no dey fear. Anyway, I no blame you. Like I said, that money don go. Na for, I don take am for damage for even opening that your dirty mouth to talk say you go marry my daughter. As for you, Elijah, I no get talk. Na make we reach house, then I go treat this nonsense wey you do. Mama, I dey find money wey go use. Shut up! You dey find money, you wan sell your sister? Huh? Who teach you that kind nonsense? No. Nonsense. Oya, make we dey go. Wallahi. Hey, baby, open that gate. No, dey go. Hey! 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 Man, no here. I don't want to hear him now. If I hear him, it go there for. I mean, you no go gree. Shut up. Oya, oya. Hey. Okay, dey open. Oya, more na dey enter small, small. Big go enter. E carry small. Big go enter, carry small. Carry your own. Oya, dey enter one one. See as una wan enter my mouth. Ha! Person no go talk for una. Enter inside the car. No, na him. No try go inside. No try stay here. Stay back. Eh? Where your mama go? Why you dey open front? Who dey open that front? You wan make I una dey? Why you no go enter una? Like, they come dey do like say dem plenty. Imagine. They no even plenty. No, una carry this one for body o. Inside, inside. Come, this one, you say you no wan lack person, abi? For your mind now, you get sense. Come and push that thing go inside. Oya, wrap am. Anybody remain? Wrap am. Which one? You, Papa. You, Papa. Don't worry, I go hang it. Don't worry. No, leave am, leave am, leave am. I go hang it. You go hang it. I go hang it. Don't worry. Hey. Chai. Oga. In-law. We go see you later, eh? Sister, I go come. Eh, no wahala. Man no come here. Man no hear noise. Open door for me. See? Don't worry. Thank you now, eh? Uncle, where you stand? Don't worry. Na the father na wetin we dey see. Na wetin papa dey see. Go, go. Don't worry, don't worry. Don't worry. Make una no fight o. No, we no go fight. I go drop dem come back. Problem we dey. If I drop dem, I go come finish my drink. No problem. Ah, no, oya, neighbor na, we dey go our new house. Our new house. Go ahead. Musa. No? Oya. Yawwa. Unlock the gate. Come lock this gate. Yawwa, yawwa. Wow! Make una come give me my amarya o! Make una bring my amarya come o! Oh, yalla. Wai, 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 yalla na mutu. My amarya! La, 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 la. Are you sure this is the right place? Yeah, yeah. Sure, sure. This is exactly the place. Yeah, this is it. Anybody home? Anybody home? Who is here? Here she comes. Here she comes. Good day, madam. Good day, madam. Any problem? Madam, don't you recognize us? How I no go remember you? Una dey two for this world wey get big round head wey dey shine like egg. Una no dey two, so I no fit forget you. Now wey I don remember you, wetin happen? Ah, madam, at least offer us seat. Let's sit and discuss business. Yes. Where you wan sit? For here? No seat. That thing wey una wan talk, make una talk am as una dey stand here so. Okay, fine, fine, madam. No problem. We are here in respect of signing your children into our record label. The board of directors have finally given a go-ahead to do so. My sister, I happy for you o. Thank God say things don dey better small small for you. See as you dey shine. Leave that thing. Leave that thing. Things never better o. E never better like that. We just dey manage ourselves small small. Now you dey shine wen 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 like star. Leave that thing. Me, I know you now with your mouth. If I hear. Go. Abeg, leave that one jare. E get one important thing wey make me call you say make you come. You know that video wey I record your children? That day wey dem dey sing na? You know say I post am for Facebook. Before you know, viam, the thing just go viral. Plenty people come dey watch the thing. People begin dey ask say which kind talented children be this? Before you know, na one Kenoma Records come write message, drop their number, say make I call them. Before you know, I call them o. Dem say dem wan sign the children and dem go like to see the parents of the children. Na make I dey call you make you come. Sign wetin? Abeg, I no want. I no want again. No be the ones wey talk, talk, talk from here to Jerusalem, talk say dem wan sign my children. Na dem finally come do us turn, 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 turn like small pikin. Till today, we never see them. I no want, abeg. I no just want headache. See you. So because that one fail, you think say this one go fail? I reject am, e no go fail. Ah ah. See those people, they are serious o. You better call them. Make you take better your life and your children own. In fact, if you no wan call am, make you give Linus the number. Lie gene, lie gene, mba o. No joke reach that side. Okay, no problem. I go manage call them. And na because of you o. Ah ah. Person never see him for those their music producer hand. No worry, you don dey shine. I dey come, make I go bring my phone. Make I go bring my phone. So I go bring the number. Make I go enter for another people hand. Those ones too go come tell me say they no dey see their board of Ngenewa. If those people get board of Ngenewa, I no go call them o. Thank you very much. We would like to go straight to the point. Nice. Our record label, Kenuma Labels, would like to sign on your children. But because they are minors, we will take full responsibility of their education. Serious? Yes. And while they are with us, they can still continue their music. Yes, it's a 3-year contract. And signing of these kids goes with a total package of 50 million naira. 50 million wetin? You heard me. 50 million? Yes. 50 million naira, and the parents are entitled to 5 million naira annually. Madam, abeg. Make e no be say na April Fool na im you carry your leg waka kurukere kurukere enter here make you come play us for May. No. You dey hear me so? No come waste my time for here o. It's not a joke. Eh? As a matter of fact, we have our check here. And we need you to sign some documents to that effect. Na me go sign am. Okay, sir. Na me go. Okay, sir. Don't worry. Na my wife. She sabi sign anything, sign it. Okay, okay. Wait, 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 wait. Make I look for table. Hey, my wife, lovely wife. You serious? Yes. Okay, no time of wasting. Na my wife. She sabi sign anything, sign it. Madam, madam, you sign here, here, you sign here. Sign here. Just give am, he know wetin he go do. But my wife, you no trust my, I trust my wife. Don't worry, Yes. don't worry, don't worry. True. Don't worry, drop am now. My wife, don't worry. You don't know my wife. Wait o. Pick am. Na true. Na true o. Make I just dey open am. Na the small one. Okay. Una know us. We are two lovely wife. I'm sorry, couple. Na here we go. Point am here, point am here. Point am there. Yeah, exactly. Na so we dey live o. The other one, up, up, up. Yes. Up, up. Hey, I don see am, I don see am. Punch am. Wait, na see the last one. Na the last one. Na the last one. Na good woman. Sign this one. Na good woman. Na sign na here. You see as he dey hold the thing for me. Sign am o. Hey! So, na true be this? Na true. We don sign am o. We don finish am. Na who we go pass? Who Thank you very much. Hey! Thank you very much. So when the money go come? They suppose hold am here now. Which one be which day? See, you are going to get 5 million naira in 7 days. After that, all the other sums will follow. Yes. Exactly. Oga? Yes. You wan chop from inside? No, I'm not interested. I don't understand. No, the 5 million is just to tell you that we're very serious. The other 45 million will be packaged after some due process. So you mean say una carry empty hand come here? No, no, na their process. Dem wan process, follow the process. See as I happy. They say they go give me the 50 million now. Oga, make una know say we no offer una kola. No, no problem about that. Thank you, sir. Madam. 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 Una don finish? Actually, we came so we can start everything immediately. So just call your kids so we can get started. Yes. Yeah, we can just go get going immediately. Any other thing? Nothing for now. Yeah. Nothing for now. Very good. You see, Oyibo, dem too much. Dem too know something. I dey tell you. Dem talk say opportunity na once e dey show. And once you miss am, you don miss am be that. You see, una own opportunity come. Una come talk say una board of gini nwa? Board of directors. Board of directors. Thank you. E no gree. Now, im eye don open. Im don gree. Tell am say e don miss am. Because my own board of gini nwa? Board of directors. Gbam. E no gree. And as e no gree, e mean say no show. So, if una know as una take waka kurukere, kurukere, kurukere enter this place, just turn around, begin waka jaga, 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 jaga out of this place. Madam, just calm down. I say, hanlele. But madam. Dey march. Hanlele ibabu. I say hanlele, hanlele. Make I dey hear una footstep as una dey comot like soldier wey una no be, dey comot for here. See as dem dey. No, I think say una say that una board of gini nwa, dem no dey talk to am direct. Dem no dey talk to am direct. Now he don send una middlemen make una come talk to me. My children no dey again. Unless say una wan sign me. Dem no dey talk to me direct. Una hear? See dem, my children money wey I don even chop half. Abeg. Pikin sef we dey quarrel. Oga Linus and family. I don't get money, I hide my face. Oga Linus and family. Every day, na so so dem wahala. Oga Linus and family. Oga Linus wahala. Oga